salur madaging, yéning kirang langkung kari niki jinah satak selaé, lawé satukel, anggona atuku ring Pasar Agung. Mantran mangku, mantran pakét kadi nika selalu. Yén sing ada barangné sirané mobot. Jero mangku. Nyén ngranang mobot? Sakti. Jak dua kados. Né jelék nika ning lagaé sing nembuk unduk, madum, karena 30%. Beli kéné. Makanya nika benar. Nika madan mobot. Wénten payuk pada siki, payuk pada nika madan payuk. Sinyalnya kena. Pujan iki, tidak puja bebersihan. Dia nganggo anggén kanggo putih siki pujan. Dia sampun melukat iki pujan betén. Payuk dadi betén. Nyanan ngalihan biakala, durmangala, payuk betén iki anggon titan. Ngalihan pangulapan sareng prasida, payuk didulang ke titan. Prasida, pangulapan sareng lis iki titan. Biakala, durmangala, caru iki titan. Dalam melukat manibos ke tangkal puspa iki titan ada betén. Kéntenan ngarianin kadi nika. Dia bisa ngebanten kan. Harus tahu prosesi nika karena jero mangku akan ngamargiang mangda patut. Banten jero mangku iwang ngamargiang gara-gara iraga ten paham. Dan yang paling penting malih siki selalu dilupakan oleh para sarathi, hampir di seluruh Bali adalah tebasan yang dipersembahkan ke hadapan Aji Tapini, tukang banten Betara, Ida Betara Uma nika. Ida Betara Uma nika madué tebasan ngansap sarathi sami sinten ngaé, né madan tebasan kirang langkung. Tebasan kirang langkung. Ika wajib. Da sing misi. Da guru bendu. Nah, dados ada seperti ini, duka sene niki. Kirang langkung pamargi tunian. Padahal sing daya sing genep kayak itu sarathi selalu dibuat genep, tapi inting di mangkin di Wantilan apa ke pura resmi ulung, kacang saur ulung, di kengken bisa apel ulung lilik apa. Kan sing sengaja itu, nikilah kirang langkung. Makanya harus sadar itu. Ling pida ni raga dados sidu sing ten ngatuang nika mangkin. Ngiring dan buatlah benjang, baik puja wali Ida Betara. Karyane nika. Tebasan nika kecil nih, kan ada besek. Kecil sekali. Tapi kedua, mangda wénten kekirangan yang kita sudah tahu itu kurang, tetapi raga ten Demikian. Ku coba, kadang-kadang virusnya udah ngeprint ke WA ku coba. Kalau bagi bagikan ke ibu-ibu, tebasan kirang langkung, yang tulisannya besian kita pakai. Ika. Pang nyidang iraga ngaé, né benar harus dibuat kadi nika nggih. Nah, mungkin sampun wénten paduka niki jero mangku sampun ngaji abang manten. Urusan jero mangku ngariani tirta sami puniki, ampun madaging panglukatan, biakala, durmangala niki sampun madaging tirta, ngamargiang pararesikan. Kija mararesik selalu kantun membingungkan kanggo né simalu. Né seken-seken nawang, napi né bakal simalu. Yang pertama adalah dupa, yang bedik tenaga niki nggih. Dalam satu bokoran isinang dupa, cecepan, penasdan, tetabuh yang bedik tenaga. Yang perlu ada tenaga liu, tenaga itu dibutuhkan 16. Mararesik saja 16 orang punika. Yang pakai yang kidik tenaga duéné, hanya kudus setengah dari nika. Cecepan, penasdan, tetabuh ini dari yang resik pun. Kau jalan simalu, bang simalu niki uning, kija simalu. Selalu katetimpuk, sampun ke surya malu. Katetimpuk selalu nih. Saking dumun, nah, pasti ke surya simalu. Kemudian katetimpuk. Karena di tetimpuk itu linggih Sang Hyang Utasana. Sira Sang Hyang Utasana punika? Sang Hyang Utasana punika adalah purohitaning yadnya. Ida pinaka pemimpin upacara. Beliaulah yang dipersembahkan pertama. Ika mangda paham iraga. Titiang perlu kudus tiban dari mangku dumun ten ngerti nika. Karena ten ada nak murid seken. Nah, kita aja bisa. Dia gitu benar masih bisa. Yang yakin udah niki juga sama. Makin ketipuk. Nah, jelas mungkin saya perlu itu. Oh, yén ada tetimbuk, ya, tapi tiang ke Mangku Dalem di Paninjoan dibi, ada tiang di Paninjoan dibi. Yén sing ada tetimbuk, nak ngeliat apa ada sing ada tetimbuk, jadi kina sing pecaru, sing ada tetimbuk. Terus cara mangku tuh, nah, ini orang tadi orang tuh, ini kita orang, orang tadi tentang karena yadnya itu kan jelas, karena iraga sing dadi wah-wuh. Di dalam lontar yadnya prakrti seorang sarathi tidak boleh nambah atau mengurangi. Yén sing nama produk, napi ya, kon? Cara di peraupan, dikasih bawa kata mati, dikepasing dia ada anak kon, gitu. Cara di peraupan ini, peraupan aja, peraupan kalau dibanyak ya, makanya kayak niki. Karena kagak besi nawang, gitu. Jadi suwun berbahasa seperti itu. Melajah seken pang raga nawang. Oke. Lepas gini, gini, gini. Karena memang niki ini lebih penting nih. Karena kalau kayak isi niki, tumpek-tumpek niki masih agak dasarnya telah itu. Pang beneh. Karena dasar malu nih, sekali masuk di SD sih pernah berjalan kayak kali mahasiswa. Benahi dulu gitu. Duh, nganggap raga serba bisa. Nah, tiang berani mendatang, ayo ngaé napi kayun. Karena dia memang bisa, bukan yang bicara. Dia nyacal, nyacal napi. Ayo, kita saking suci sampai catur, saking preman bergembal sampai pembangkit, sampai saji kecil, sampai saji pengiriman. Yang ngerti, yang bisa. Dan tahu suksma. Harus bisa. Patut ini mau begini. Begitu ya, ada tetap ada niki nah, karena ada cara dini kéné, cara ditu kéto. Karena dasar ada sing ada yang megang seken. Cara pujan mangku dini nak kéné. Sing yang mula pujan mangku, patokannya cuma dua, yang sing Kusuma Dewa adalah sangkul putih. Sing ada pujan mangku peraupan. Kecuali mangku naik Suma Dewa, mangku di peraupan yang kita mesti Kusuma Dewa di peraupan gitu. Yang mula pujan mangku peraupan sing ada. Karena pujan mangku cuma dua. Sing Kusuma Dewa, sangkul putih, pujan pun itu saja. Yang sulinggih juga satu. Yéning Siwa mapuja puja Sang Graha, yén Buddha Purwaka, yéning Bujangga sila Sang Brahma. Itu kan pujané. Yén mula ada jadi Siwa mapuja Buddha ya soléh. Atau Buddha mapuja Bujangga soléh. Yén Bujangga, Bujangga, Bujangga sila Sang Brahma. Sing nganggon tripada, catur pada, benar, tapi sing Bujangga paling tidak makin juga makin catur tripada. Mapasang lingga, ya, ini Wisnawa kok lingga. Dan Wisnawa kan harusnya si Wisnu, bukan Siwa. Lingga itu adalah Siwa. Niki durung ada perhatikan. Karena saya ada nak koreksi, ya. Yén pujan, puja, sepuh puja Sang Graha, nika Siwa. Sila dia mapuja Sang Graha, nika Siwa. Tadi ketika ngaji bau. Titiang mapuja Sang Graha, tiang Siwa. Ida Empu mapuja Sang Graha, Ida Empu Siwa. Ida Perdana mapuja Sang Graha, Ida Perdana Siwa. Sing ada Ida Empu Siwa Jaba, sing itu. Nika pas ngecot ada karena sing paham saja. Itu dasar. Nak patut nih, cuma nak mengkeb sami, mangkin nak dan mengkeb semua sudah terbuka dengan gampang. Proses pemeriksaan tuh. Dan adilah. Maka ngicalang sah. Maka cihna ngicalang kasutraan itu nyesep bongkol batis. Ibu jari kiri, napi. Itu ngicalang sudra. Atapa ngicalang wésya, lukatan ngicalang satria, matapak antuk daksina linggih, dadoslah brahmana. Sebab semua orang prosesnya sama. Ida Pedanda mulai juga dari adilah nyesep bongkol, ngicalang sudra. Sebenarnya nyesep bongkol sudra sih, sudra nih, patut ngomong sih. Jadi yang biasa di Sidemen ngomong kayak gitu. Karena ada adilah, setiap sulinggih selalu adilah. Nyesep bongkol kaki. Kalau sudah nyesep bongkol kaki, berarti ngilang sudra. Sekondén nyesep sudra sih. Sudra. Aku nak nengil membenarkan yang salah, ada sedikit. Karena sebelum nyesep bongkol kaki, jempol kaki itu artinya sudra. Karena ngicalang kasudran, artinya setelah nyesep, hilang sudra gitu. Artinya sekondén nyesep sudra sih. Sudra nih. Apa mangkin jejak berjalan ke bongkol itu, ngicalang wésya, lukat ke nabi itu ngilangang satria. Wuseta wau tapak ada dasar, terus itu dasar. Masih Banten, perhatian paham bahwa dasar kesulitan itu sama. Karena niki mengko paling sida, makanya oleh titiang, anak titiang di hanya saya pesuanto nyalon tanto lengkap nih. Tapi tiang sebanding oleh anak tiang lihat dasar banyak sekuat ragana nak ini pesuanto. Ada jalan sedikit makan terus dalam tenas tekan sama anak tiang lihat bisa wayang, bisa kalau mau kopi. Setelah panas, paling pirang suara. Karena perlu kita sekarang itu menyampaikan. Karena kami dasar agama yang takut, takut sakitnya dia, sakit itu udah. Atau misalnya dari peninjauan yang tegaskan di rumah. Hierarki makin nawang. Karena seorang pemangku adalah seorang brahmana di pura dan atas mangku. Jero mangku dalem adalah brahmana di pura dalem, mangku desa brahmana di pura desa, mangku puseh brahmana di pura puseh, dan mangku kahyangan brahmana di pura kahyangan. Keabih, karena di pura itu salah kaprah. Bisa mangku pemayu di mangku desa. Kan itu. Mangku desa sendiri ngayah, pemayu harus ngayah apa? Ya, karena dumun mangku mayun udah dua kan, kayak mangku desa, misalnya barangkali seperti itu. Nah, makin desa mangku desa berdua, mangku kayang berdua, maka pemayun harus seperti itu. Jangan dipaksakan seperti itu. Jangan sampai kan bisa nih. Mangku udah dipedih ke dia, tapi ini kita campur. Sebab suatu saat ada pemayun belum, pasti terus-terusan gini. Nah, makin karena mangku lebih hebat, baguslah. Karena kita memang berharap mangku itu hebat. Tapi ingatang hierarki. Mangku dalem sudah dikaya pemayun dan di mangku dalem kayang sudah dikaya pemayun itu soleh. Padahal mangku kayang mangku dua masih mangku. Itu modelnya. Pasti terus kesalahan itu kan diabadikan. Mungkin pada saat dumun mangku mayun pada jual ke sakti-sakti. Ayu di desa sedih. Kan yang penting ke kampung terus ada jam makan, ada nyabok, itu nanti jalan ajak makan bareng-bareng jalan kan. Satu bulan karena dia kan sakti. Pada saat oleh mangku mas, kan ada nanya makan jalan kan, jangan jual. Karena di jalan dari pengantin undang terus di jalan. Ngiring, ngiring, ngiring. Dia makan dari dulang jalan kan. Dia dasar aku kan bukan untuk permusuhan. Ya baiklah, kita selamat sampai mungkin. Jadi proses-proses itu maksudnya karena beliau seorang brahmana di pura nika, mungkin berkata ya, ya tidak mungkin di rumahku dari kayabang. Ini kan sering menjadi bani sing, bani atau sing bani ya. Di rumahku dados ngantebang tingkat piodalan. Yang digenah di rumahku dados mangku, dados mangku ngayabang tingkat piodalan. Yén odalan mangku tumpeng 11, ayabang. Yén odalan mangku taman Purkemal, ayabang. Yén odalan mangku bebangkit, ayabang. Tingkat piodalan. Da lebih ke tingkat piodalan. Da ke sisi. Yén mangku dalem, da ke puseh. Mangku puseh, da ke kahyangan. Dados sampun karena ragan sing dadi mangku di kahyangan, mangku desa itu. Mangku puseh sing dadi mangku di desa. Itu pengertian. Dados brahmana digenah ragane dados mangku. Makin Ida Sulinggih tahun 58 ya peraturan Sulinggih Pedada Jawa Lombok dan Bali dan Lombok di Campuhan Ubud dipimpin oleh Ida Bagus Mantra dan Ida Bagus Pulian Manja, Ida Pranda Ubud Lepas. Ini aturan pemangku dari ngayaban tumpeng 22 Taman Purkemal. Sulinggih, pemangku dari ngayaban tumpeng 22 dan Taman Purkemal dan carunyane Pancasada. Yening bebangkit sara caru mapanangkep kapuput oleh Ida Sulinggih. Kita keputusan dibuat itu berdasarkan kebijaksanaan patut saling seluk. Dan bagus pemangkin saking dumun. Yang sampun cenik bandana mangku katur, gedenan bandana Sulinggih katur. Mangkin dikremasi tumpeng lima, tumpeng pitunya kaya apa waktu? Sulinggih nggih? Oh, Sulinggih ya. Cira ya kayak ngaduk lagi. Yang membuat kacau juga kami para Sulinggih. Yang buat tumpeng lima kan mangku menanya bang kaya apa? Tito ke pijak. Ya kan? Ini peraturan Ida Sulinggih, jadi yang mengacaukan sama juga Ida Sulinggih. Kami ini. Karena kami juga takut kehilangan, kehilangan sesari, kehilangan pemuput. Kan kita harus fair. Makanya melinggih yang melinggih kadang-kadang takaran titiang pasti sebet belakangan ini. Oh, itu dukung melinggih apa, sadar harganya Jakarta mau kenapa lah. Yén tur matakaran titiang nak nanem sekondén titiang kal ngalap, titiang nanem saking 80. Matanuran titiang milah-milahan. Sampai di Cendana titiang matanuran telung tiban. Kan ada alat titiang tadi. Iraga kondén titiang matanuran dan tinggal ngalap niki ya. Ini sing tadi jumah makanya sering diperiksa-periksa mangkin Ida Nabi, mangkin Ida sampun mapuja-puja, puja pamargi ring anak Ida, bénjang usan periksa bidang siki tu, apa Ida sampat didi, hanya napi, hanya mulah buyung di griya. Maka sing hijau nih dari 2770 sekian pada tulinggih, mangkin yang memargi itu tidak lebih dari 400, 300, 400. Sisanya di duang kali itu mulah buyung di griya. Itu kenyataan. Yang jadi ngalih lowongan kerja kan ngalih sulinggih ada yang pikir dulu nih. Yang mungkin 10 tahun yang lalu, 20 tahun yang lalu masih. Karena sulinggih kali di bawah 1000, makin dapat 2000 lebih. Bayangkan 1,5 juta penduduk Bali dilayani oleh 2000 sulinggih. Makarya 6 bulan kan ngawai. Yén nak makarya bisa kena bareng modal 6 bulan pada karuan kan nganggon sulinggih. Makanya akhirnya sulinggih itu kan membagi tuun malinggih, stres, terus stres, terus, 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 jadi. Nika mana apa? Karena sama jalan, niki kan keluar niki, kan ke di Peneglan, udah sulinggih nih. Ada sulinggih kos. Kan ada. Peneglan udah sulinggih kos. Kita kurang dekat motor itu kan, selang tuh kan, ada buka di belakang. Tapi ke siman, ini kan anak di tengah pati lah anak itu kan. Ya, aku niki saya gitu kan. Aduh. Nyaman sih nawan dari sulinggih, kayak aku nanti nyaman dari awak sih. Iya, aku nyaman aku dari sulinggih, kok biar dari sulinggih kan. Nanti kan periksa nasi kawang kan orang sih. Beda liu nih. Nah, inilah perlu ya untuk pelatihan. Nah, punang motivasi melinggih itu karena sesari pun dan pada karuan. Sing iraga mulai ngelah sesuatu yang lebih, makin lebih tidak. Tang idang ada kelebihan lebih dari yang lain, mengundang membagi. Kita keluar pun. Inggih, mangkin kembali tidak ke pamargin pujan suci wusan. Mangkin berhasil, wau jero mangku ngetuti setiti dewa. Undang Ida Betara mangkin iringan ring Siwa Purana kabaos, yén jero mangku ngundang Ida Betara Siwa, sing dadi sing ngundang Ida Betara Wisnu, sing dadi sing ngundang Ida Betara Brahma. Wajib ketelu niki. Tapi disesuaikan dengan linggih mangku, yén mangku pusat ya Ida Betara Wisnunya utama. Yang di desa ya Ida Betara Brahma utama. Yang di dalam ya Ida Betara Siwa utama. Nika saya tadi puter. Makin tambah, makin mangku ring belajar, tambah Ida Betara Kawitan, jadi silakan sampai lima. 12 liu, karena liu nak linggih banten bedik. Kadang ayah beli belajar nika biasanya kan lebih mungkin bang 11. Taman Pulau Ngemah yang dalam biasa sehingga sampunang undang bas liu. Yén mabangkit ring jero sarati kuda, kuda tebasan niki. Mabangkit, sampunang Taman Pulau Ngemah, kuda tebasan. Tebasan pengiring adalah lima, tebasan pokok adalah lima, pengiring ni kuda. Nila lima niki, tebasan Ida Betara Iswara, Ida Betara Brahma, Ida Betara Mahadewa, Ida Betara Si Wisnu, Ida Betara Siwa. Makanya wénten tebasan wénten api, tebasan wénten yéh, di sini nika tebasan panca nika pengiringan. Nembin dua niki tebasan pengiring, sehingga pemangkit nika tebasan pemimpin pokok. Pemangku dadi ngundang amonto. Liu ngelah puja, ampunang nya. Puja né liu dados nika anggén ngajum Ida Betara, sampunang nedunang Betara, nya nedunang Betara nyanan di jejak. Mangkin mangku ngelah pitung dulang kerayunan ngundang jadi sia lebih dua di jalian. Nika takénang ring sarati kuda tebasan. Asal jero mangku ngayah, Pak, kuda telu pasti tebasan ke Ratu Agung, nika Ida Betara Wisnu, pengelah nika tebasan Ratu Agung ada. Tiga nika di tebasannya, nika banyak dos kita. Kalau makin yang kita dulu tadi belajar, dikaitkan dengan ida yang guru. Yang ida di pas tumpek, kaitan dengan sira né ngelah déwané tumpek né. Nika utama. Kita Niki, tatkala niki raga ngutpeti setiti déwa. Sampunang kondén mareresik ngutpeti setiti déwa. Ada niki sering terjadi. Bahkan bukan di pemangku, di sulinggih pun terjadi. Kok bisa dukung orang di sulinggih terjadi juga? Karena pedundusan majalan, nah, Betara kondén tedun. Padahal fungsi pedundusan itu adalah pang pada cang mencuci tangan dan kaki Ida Betara sané uleman. Karena pedundusan majalan di mana resik sih, Bang. Betara nak durung tedun duk nika. Nyén rumah batis né. Cokor sira dicuci, tangan sira dicuci. Logika niki, kita sudah beragama itu ratusan tahun. Tetep benar. Pang becat kan majalan pedundusan langsung menyanyi surga pembersih pedundus majalan. Pernah melihat begitu kan? Pasti. Makanya pedundusan itu jalanan setelah Ida Betara tedun. Manusia malu pang kedas linggih Ida. Pang sing Ida beduur kadi mangku matamu di kamar tamu tuan rumah mangku suba mangku negak. Bukan keteka ibunya. Apa? Petani di bukit yang dapat. Mau etikanya ada di nika. Saya dapat tawang ke tamu nika raga modal apa pasti, benar ke lunak apa pasti, raga bersihan dan kuning. Siapa dumun dengan niki proses. Harusnya kita tahu dalam proses kepemangkuan niki mangda nyambung. Karena di pemangku kan sing kanggo pedundusan, maka kanggo peresikan, mungkin urusan bersih, mau berhenti di dewa. Betul Ida Betara sami, nak undang-undang Betara, intinya Betara Ida. Anu pamanggih mangku, titiang ngaturang puja bakti, titiang ngaturang piodalan. Itu isi atur diraga. Suba pragat matur napi kang katur. Sebutkan banten mangkin. Di Surya tiang niki, di Yun Ida Betara niki, di Yadi Ratu niki, di Yang niki. Dan sami punika titiang ingkang suci pejati pengabdian ingkang lurus. Sasampun nika wau produksi pang marasa ning ngelah gaé masih ajak dilibatkan wau niki ngayab. Setelah banten nika orang ngayabang ngayab ke Surya, ngayabang ke panggungan di jaba sisi nika ngayab yén mau panggungan di jaba sisi. Karena titiang juga cukup kaget di Penejuan juga akéh tenganan Surya. Modalin kembang solah Surya sing majalan, panggungan sing majalan. Tapi malih taman program Surya wajib, panggungan wajib. Karena kemarin itu kita saksikan di Penejuan itu, ya, di Mas Pandu. Takon yang main gamelan dengan banten di Penejuan. Apa yang ngono nih? Gitu kena itu bangun banten Surya nak banten tuh. Oke, oke. Apa nganan Suryani sing ada bahasa ada pelinggih asing ada sanggah Suryani. Sok apa dengan situ, sok dan apa banten yang menang dengan yang sih, jangan menjadi dhuwur. Jangan-jangan ini juga gitu. Kan? Ah, bagus banten. Ibi lah pengakuan bukan banten di Penejuan itu, main gamelan. Apa nih? Ya, bagus gitu. Surya angon, Surya ning panggungan angon, panggungan besik. Ada Surya apa ada? Tapi banten Surya. Ah, Surya model. Oh, model luar itu tidak bisa. Harus dibuat itu dan siapa tidak. Nah, ini, nah, ke mana, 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 Surya, panggungan Purusa, Pradana, Gunung, kalawan Pasih. Nah, kata gitu. Mangda, mangda benar. Mangda patut kira-kira modalan mangkin di dalem, di kayangan. Wah, bu, tekan. Nah, gitu. Yén macaru, batas caru dengan yén Surya, batas sata. Yén eka sata, batas sanggah cucuk. Kan ibi tiang matakon kén mangku, nika mangku biasa ngayabang banten nak nganten biasa tu. Mangkin ba biasa nika tak mungkin, napi caru tu, caru berumpun tu. Yén ning nak nganten tu, nak kemudian ada angin ada beten tu, nak mau biar dalan, bin ada angin lain, nak mendengar-dengar itu. Yén nak mendengar-dengar itu, caranya apa ku? Tiang nak berumpun, né madan dengan apa? Dengan itu adalah putih, bukan ribut. Caru mendengar-dengar nak nganten itu adalah caru putih, nak caru penjejekan titi mamat, tentunya Sang Hyang Kamajaya, Kamaratih, Kapertiwi. Niki napi, Bu? Ada berumpun? Pasti niki, karena saya ada nak ngorin. Ini madan dengan itu putih. Siapa putih? Pasti berumpun apa dia penuning. Karena sumber informasinya sama, gitu. Putih. Jadi kalau salah rupa, Nika bébék yén sing siap, yén sing. Iki bebanding-banding nih pengantin tegak siap, apa tegak bébék, tegak bébék, apa tegak siap. Iki madan buta salah rupa. Buta ngrembeng. Kénten irika pulu madaging urutan dengan ini, luh buka, yang wani nak tempat, luh buka. Setiap ini cepat lu. Karena ada itu apa dan ke sabuk membelah telu ke tegak. Nah, baru kita ayo kecil, pulu, pulu kecil. Nah, oke. Ada kala ngadeg, ada nganggon pen subun, subun pengalapan gedang, ada nganggon cara ngadeg, bucu telu, pekatik telu, kan, ada nganggon guungan, ya tadi gungkung, guungan dan pembayas. Kita kala ngadeg, yén suba sulinggih dasané pemangku dumun, aluh jalan tu ni, biasa ngayabang betén, nak ada nika. Jani né sayang, akéh sulinggih, bukan akéh, hampir 95% sulinggih nika sing dadi mangku. Sing dadi nyalanan nang nganten neta betén. Jani ida kantun ayaban, ngaé aturan baru, karena percaya nesat ke sisiané. Seolah-olah tu dia benar kita. Tinggal pakalungan pedadosné. Sisian ida empuk ah, kéné pejalan, nak harus kéto, nak ida nak benar, kéto pedadosné. Padahal nak setia dadi mangku dia tinggal. Sing nawang pejalané benar, ngaé aturan baru, gitu kan. Niku yang tiang sensasi, oh, ini ternyata cara ini, cara itu, dadosné kéné pengerasaan. Satu, sulinggihnya ten paham. Kedua, saratiné sing ngerti. Sehingga sing nyambung makejang dados. Dados cara tiang ini, kita bertanggung jawaban terakhir. Ika benar. Nggih, ika natah betén, karena sahnya perkawinan itu apabila natah ika sampun, ini betén ika sah perkawinan. Iki madan persakapan. Ya, dia berdua ika dadi jin dadi sing, tapi dia makin itu dia penting. Yang sing bisa madan maduur, sing belakang, kan, dan yang madan maduur tu dadi sing jin tu. Né puput kan sulinggih tu dadi sing jin. Tu nak punya jaya tu. Benar di odang dia jaya tu kok dados. Dan niki dia betén, né. Né ngesah anak anten. Ika mawinan sampun natah betén niki beragam, sah anten nika, jadi sing madaging natah maduur. Cuma coba bahasa niki neken nak neken. Karena itu adalah ada puput. Aku ini ada neken, neken. Karena memang mangku niki ngesah perkawinan kan nika. Nika mangda benar mangda perjalanan nika. Karena sering sekali raga nika tak seperti nika. Jeroning raga nanggap pemagi. Aduh, paling sampun puput, mangkin ngayab sami di surya sampun, di sor surya sampun disesuaikan dengan ayaban dan tumpeng solah dengan segehan ring sor. Yén wénten panggungan di jaba, di jaba, entah pengamian misalnya, ke jaba dumun surya, sor ke jaba. Wau ke pelinggih. Mangkin pasurya, puput ring jero mangku surya, ring sor, puput jero mangku ring sor, di panggungan, puput ring jero mangku ring panggungan, puja, saking genah néné pelinggih. Sampunang jero mangku mengisin-isin. Busan ke saratiné mangkin ring pelinggih. Ya, ini tebasan kirang langkung menika sibuk niki ambil. Kamu dibagikan, ya. Niki tolong, mangkin sampun polih, sampunang sing. Karena tebasan niki sangat penting, anggén mengurangi kesalahan-kesalahan iraga. Mangda berkurang, mangda kadung kan pelih itu isian terus kan. Yén sampun iraga ngambel, niki kan wénten nih. Nanti dia berikan niki karena memang dua yang benar niki terpecah. Ini dah. Karena apapun yang menjadi temuan yang dan yang pikir itu penting untuk masyarakat, pasti dia bagikan. Pang ajak dulu raga nawang, ya. Niki nek kadi pungu-pungu nih, anggén muncul kukusan malam niki, cuma sini. Dan yén iraga dagang banten di rumah, buat ini jejerang setiap purnama ganti. Sekondén tukang banten iraga para umara, kal ngayah, nika pengayah tukang banten namanya Sang Hyang Umara, Umara namanya. Umara nika harus matirta dumun di linggih niki, di jejang banten niki nika. Aku tadi mulai ngayah. Pang banten raga nika betul-betul makasih. Jadi nika pamarginnya niki adalah tebasan kirang langkung. Yén jero mangku mujang niki dados mujasa. Kinaksara kinapadam kinamantra sadaiwa ca kinamantim kinawidhim sada siwa namastu. Mantra kinem, kriya kinem, kita ada sanghyang. Ada sanghyang. Iya, dadam bakti mantrena mantra puspa palam dalam awinidam dewi biantu katena dukam lu dikene cukup. Pun sampun genep niki kirang langkung iraga. Tumpeng pungut-pungut nika dengan tumpeng muncuk kukusan. Nggih, niki bener tulis tumpeng pungut-pungut. Muncuk kukus né cenik nika anggon yén raga wadah dagang banten, nika genahang ring tempat iraga ngayah. Yén titiang nak nyujung Sang Surya siki, yén titiang linggih taksu. Yén titiang linggih Ida Sang Hyang Aji Tabini. Di betén nika bertebasan niki. Daging titiang tirta, daging titiang bertirta setiap pagi. Anak-anak sané durung, nggih pacang ngaturang ayah. Kebagian ayah-ayahan banten punika. Kalantur malih kita, yén beberangkat nika, wau, betul, terang pemuspan. Nah, kalau pemuspan niki, durusang pastika kramaning sembah antuk panca sembah. Yén panca sembah, maka lima, umpamanya ring surya, ring puyung dumun, ke surya, ista dewata, rika, wusika, ika betara samudaya, puyung panca sembah. Yén kramaning sembah, boleh lebih dari lima. Misalnya mangkin surya, puyung, ke surya, mangkin ring, ada Padmasana nika, ring Padmasana, mangkin pas Tumpek Landep, ring kita yang Pasupati, malih nika kramaning sembah kebaos nenten panca sembah. Jumlah sembah nika sampun lebih daripada lima. Karena nika panca sembah pang pitu. Nenten ngadut nenten nika. Nika ikuti, silakan sesuaikan dengan kondisi di lapangan. Tangga ya, tangga bersedaya, kebagian sesuai dengan kondisi. Dan tolong sampunang mempertegas dengan penggunaan bunga. Itu yang sarankan itu. Karena akan mengurangi rasa bakti krama. Makin puspa buyung ni, makin kami ngalih puspa pun ada sekar putih. Pada saat dia tidak bawa bunga putih, dia akan merasa kurang dalam baktinya. Belum pernah dia temukan panca sembah, kramaning sembah disebutkan menggunakan bunga. Belum pernah. Itu hanya pengender yang membuat, mengkreasikan seperti itu. Pas puspa ke surya makin putih karena beliau mengambil dari puja niki. Om Adityasya Param Jyoti Rakta Teja Namostute Sweta Pankajam. Swetanya niki yang dipakai putih, padahal yang dimasukkan bukan bunga persembahan putih. Ida Batara Surya sekati kembang teratai putih. Nah, kénten sing dia bunga putih, niki sering salah kaprah dan akan mengurangi rasa bakti orang. Begitu sing ngaba bunga putih, oh, melihat rasa bakti. Makin mapirati sekar. Makin mapirati kewangian, sané ten mangda kewangian, kanggén sekar angkep. Mangda tenang nih. Sampunang dibuat mereka seolah-olah salah dalam pemuspan. Dan sengaja kita buat, oh, turin tuni ngaba bunga lengkap. Itu kayak apa nih? Karena kita tidak boleh membuat seperti itu. Buat kondisi yang tenang, santi pada saat itu. Mungkin pemuspan yang pertama, pemuspan tanpa serang. Terus tukang sembah. Nah, ampun. Sembah komentar. Kaping kalih, sané mangkin mapirati sekar, purun bakti duni katur, ring Ida Hyang Baskara di bumi. Om Adityasya Param Jyoti Rakta Teja Namostute Sweta Pankajam. Iki teh terjadi di Penatih iki. Sweta Pankajam Pangkelon. Karena di ada banjar Pangkajam, ada banjar Pangkelon. Jero mangku sing ngerti. Ada anu Pangkajam niki ada balé banjar, ragané ngoyong di banjar Pangkelon. Sing bani ragané ngubah Pangkajamnya ditambahkan Pangkelon. Sing jemur nak muspa. Niki sekali gede. Dipaham niki kejadiannya jadi lapar. Di Banjar Arya, di Gusti-Gusti nika. Pas di rumah Kumayun kayak Bang, Sweta, Pangkajam, Pangkelon. Ya, itu kalian aja. Gitu, kalian pada banjar itu betara. Karena barangkali jero mangku nu berpikir penyebutan pada banjar nih, kan, gitu. Karena kata ngerti, kan, maksud butuh. Ya. Kan dia sengaja yang mantu nika Banten kan sampun sareng sami uning nika. Tapi ada kejadian aneh kadi nika dumun pernah. Sampai mangkin nika julukan jero mangku nika jero mangku paklon gitu. Dijuluki oleh teman-teman pemangku ya, jero mangku paklon berapa? Nika, urusan nika mangkin ke Ista Dewata. Ista Dewata mangkin ida. Ida kal turang sembah. Ibu ucap. Iya nih pas tumpek, ucapkan ini salah satu tumpek. Iya, bener. Om bhuktiantu sarwata dewa bhuktiantu triloka stata saganah sapariwarah sawargah sadasi dasah. Mangkin mangrenyang ngenén adan pring, adan kita nika Dewa Sira kal baang. Om rang ring sang Pasupati dipataya tapan. Suaka harus diisi karena persembahan. Om rang ring sang Aditya, ya kan ke Surya kan itu. Om rang ring sang Sang Hyang Pasupati dipataya tapan. Suaka. Suakanya diisi. Karena suaka itu artinya untuk yang Pasupati. Karena sampun dia, oh, namo nama, nggak pun namo nama. Karena kata untuk itu cukup satu. Suaka kepada. Urusan punika pun sampun pamargi tinggal, mangkin yang sering salah mangkin pada saat ngamargiang wangsuh. Niki pembenahannya. Karena pada saat wangsuh pada, wénten wangsuh pada, wénten pepuluh. Sané kawasan pepuluh sané cék. Tirta sané katunas ring pura yang lebih tinggi. Kayangan ini misalnya di Merajan, di Raja Katuran Pura Wati, kayangan tiga, pepuluh. Desa Dadap, dua desa. Latihan tentara. Latihan tentara. Pura Panti Dadia Sauh Kekawitan adalah pepuluh, karena niki di Merajan. Tirta pepuluh niki adalah tirta panugrahan Ida Batara terhadap Ida Batara sané kantun piodalan. Niki mamargi begitu urusan kayapan, mamargi apa tirta? Mamargi tirta niki sisane itu pada titik kedadasan niki. Ikut urusan puspa, urusan puspa dengan niki. Kata niki sering salah nih. Bukan sering salah, selalu salah. Jadi ada orang sing sekat begitu. Pasti jalannya tadi habis aja di tuang sebandon. Bos suwun puspa, maka tuntun kita ni ada di pelinggih-pelinggih, dia pada maksud pada. Ya, jadi payu-payu kelas-kelas jadi ada di setiap pelinggih, niki maksud pada. Dan sampun makin ambil Siratang kota nika ambil kedondang Ida beliau ampun di tirta pepuluh dunia karena pepuluh pun mati. Niki kan ampun ikut pepuluh. Ikut yo, yo, yo. Dan jalan dia maksud ada niki ke pelinggih. Nah, dan ini sebuah wangsuh pada, wangsuh kaki. Pada dengan kaki ni. Wangsuh pada artinya pencucian kaki Ida Batara. Jadi biar sirahnya kemuan Bataranya cocok. Bang, ini logikanya mak benar tidak ngerti. Sehingga sing biar ke pelinggih, karena tuni sing berjalan, maka ikut pun sampai kita kan pepuluh ikut ada jalan. Berarti suwun kumbah batis ni biar muane sukin. Ya, aku kira-kira nyak gitu. Makanya ini harus paham ya, ke pengertian masing-masing. Karena lagu paling benar dari aku, tapi itu pelit. Kemudian saya dukung orang mau pasti pelit, karena yang yakin lu pasti gitu berjalan. Yakin aku, lu gitu kan? Apa wangsuh pada memang mau apa pepuluh berjalan maluan? Apa sih bareng tidak bersih aja? Tidak bersih. Harus itulah yang masih salah. Makin pepuluh memargi dulu. Benjamin, jangan kau salah jeding sebab kata depan. Dua satu puspa, pada tedungan wangsuh pada niki tidak bersih. Niki langsung ke iraga, ke krama sing buin ke pelinggih. Konsep pengumbahan batis, dia nak masuki jadi dapat darah. Itu pengertiannya nih. Pang iraga paham. Bakti dong dados bakti, tapi bakti iraga harus masulur. Sing dadi ngawak, kan? Karena kantun kadi punika. Kantun yang yakin, karena titiang 50 di lon ke Buleleng, sami kantun kénten, nggih saja. Jadi makanya kan nyuginin pengumbahan batis mangkuta, apa kita dong nanti. Yang lebih lucu lagi, yang sudah pernah kentara. Ida krama désa. Ritatkala pamuspan krama sing taén ngaba canang, sing taén ngaba bunga kuangén dupa. Ka di pura negak nyungkak jero mangku nunas canang tadi. Ten takut. Hari niki kita. Hari pasti. Nah, canang tadi mangku ba canang. Nah, dupa. Hari dupa lagi seolah pemangku itu adalah pelayan umat, bukan pelayan betara. Ning tuni pemajunjuk pakemang lemlem di mangku mulyang tirta. Yen ayin krama jadi kalau mau puspa, di krama puspa canang idih, dupa idih, kon negak ragane. Sami punika mangkin ngaturang ragane bakti. Canang hitungnya picaya jero mangku canang sukla tapi canang surudan. Terus dia ngaturang. Yén pun uning kesurudan sing dadi atur masa jadi lagu suba dunian surudan betara, jadi bikin aturan betara yang sama. Logikanya, ya. Sepele nih, kéngkénang lagu nagih hasil, di lagu sing aturan api. Né jelék malih, kirim puspa, jadi banyak lengkap dengan sing idih di jero mangku. Tibakné jadi idih kok barang ini, kok bukti ini. Iraga kenyel nyakupang lima né manasih itu dah né ngelah bunga. Ada di kocok oyong gitu. Kan sempat dulu sing manasih nih, kaget nang hukum bisa dikocok ini kan. Ketimbang ada puspa sing manasih. Apa ada bunga? Pas niki sepele cuma kuda kapan ada supaya itu tetep benih. Makin nang benih. Kita lagi makin benih abang atau bunga di kantong celana. Badin plastik, wangian sik, bunga, dupa cenik, korek, kan seruku, biasa seruku, nah, pasti lah korek, lah korek, tadi lah di apik nih. Saya lagi bisa merokok. Paling kan kebanyakan aturan kembali adalah canang sukla. Wénten aturan canang lungsuran. Pang aturan canang iraga, bungan iraga, bukan bungan nak lén. Yén bungan nak lén kan aturannya, berarti nak lén itu udah boleh. Iraga tinggal berkejar mana yang timbul kan. Tapi sing mati boleh nanti. Dene kalau yun kok aku sing mati. Aduh, tujuh megaé patuh kok ini hasil. Ya wajar kan ragu, tapi perlu introspeksi. Oh iya benar. Kalau belum, mari. Kan sepele niki, sepele. Makin nih konsepnya sering juga kacau ya, raga. Rintan tapi belum tentu salah, tapi masih banyak yang kacau. Jadi ngaben di tatkala ka setra, pamargi sami punika maprasamiya. Saking beras dinatah maprasamiya. Ngider berlawanan arah jarum jam. Kenapa? Karena pengharapan mangda betul-betul naik leluhur iraga. Karena kata prasawiya itu adalah munggah. Naik. Karena putaran prasawiya yang diputar baut. Munggah untuk naik gitu. Lalu yang nekaan pasti salah. Yang buka pasti berlawanan arah. Itu logikanya. Yang lebih gampang dengan ini, maka adalah kelebutan. Kelebutan itu adalah air bawah ke atas, yang sesuatu yang kering itu pasti kalau dari bawah ke atas yang proses pasti kelebutan. Ember jadi buat yang dia bolong jin ember itu jin sesuatu yang gampang pasti dia akan mau purwodaksina. Pasti alam pun. Nika mawinan titiang sering debat di Buleleng, sering di Buleleng, sering Kabupaten Buleleng, kemudian dukuh sing bicara di Buleleng, maksud itu napi. Men, jadi caru, kecil dukuh kemudian ini nak keluar nak kaja nak kembali. Mungkin itu nak mula kaja nak keluar kembali, tapi kemudian caru itu sing orang aja keluar, orang purwa daksina, pascima, utara. Dija ja utara pasti patut tuh deh. Sing ada belen aja keluar, oke lah belen, tapi caru dah kita sambut kita. Purwa désa. Sing orang kangin désa sing itu. Yang ngoyong yang diamet kangin nak mabanding. Di Kubu kangin mabanding. Yang di Buleleng kaja keluar mabanding. Yang di perbatasan Kubu kaja keluar kangin kaut mabanding. Menek duur sing. Ih. Makanya dia nganggur itu, dia kembali kalau orang tungkul, kembali angkat laptop ya. Nah, kita sampun jadi purwa désa, kan pada purwa jero mangku. Waduh, kali gedé di kawitan Seranggi, kali pedang. Mayangan sampai tengah hari dan perangkat-perangkat. Jero mangku ngenang sangkah cucuk niki. Anak iya kan, jero mangku Soman, sekarang jero mangku di Buleleng. Soman cara Badung, Buleleng, Badung kan. Bocah ini Soman anjing hampir mencakuran. Oyong-oyong malu bertengah ini, menek, kalau dia tidak makan malu. Ajak cang di Wantilan, dia bertengah makan. Makan malu jauhnya nah. Coba makan, pas makan, makin mangku sareng sami, yang biasa ngayaban caru. Ya sekali kalau yang mamatro, lima beberapa mangku, apa gue bilang. Mungkin punya caru putih mangku. Nah, itu sang putih kita. Purwo desa, apa Bu? Purwo. Cara sami pun bilang Purwo. Nih, makin nyaman di Buleleng, jangan di Purwo kan Purwo. Langsung cuma jak angin. Angin cara raga, tapi nak Purwo dia merasa Purwo. Makin mangku di Buleleng dia, pujang puja. Lalu dia, ini apa kita sang putra langkir, daksina, kan pada daksina mangku. Niko, buka 100 mangku, orang niko daksina. Jangan itu. Wih, udah kamu aku nak aja benar nih. Nak keluar benar nih. Tiang sing mau sak itu, dia mau sak daksina. Mantra daksina. Makin pascima, kuningnya pascima jang. Utara, sebelah utara jang. Makin di madya, berbuat di madya jang. Yén ada beda mangku nu melihat, yén nganggon wadah raga tawang, raga puja, pasti akan paham. Sulinggih mati boleh melihat. Yo, patut yang patut yang patuh. Jangan sama sulinggih, puja. Nah, cara itu lele. Yén sulinggih macara kena sering melekat, melik itu makan macara itu. Sing ada sulinggih, yén macara, sulinggih itu kok tahu. Nah, sering melik itu makan macara, nek sing orang duduk, nek itu kayu tak kebawa sing orang duduk. Nah, puja, puja, puja begitu. Tapi kadang-kadang ada yang ada puja begitu. Ini kebalikan pemuja masing-masing. Makanya sering terjadi perdebatan, yang tengah raya yang cari nanti masalah pengulapan dan prasida. Ya kalau patuh, percaya dulu mengalah patuh dengan pengulapan prasida ini selalu terjadi debat yang dalam tiga, dalam tiga Jaya Wijaya Kuta oleh siki. Kalau beliau berdua, katakan satu sumber ya beliau menganggap pengulapannya harus ke atas. Yang prasida mundur. Kemudian dia untuk urusan, ya, aku di Kuta, Rai, saya makin kan kebanyakan ke mantra. Prayascita, prayas artinya penyucian. Cita itu artinya pikiran. Makanya dalam Yoga Sutra Patanjali disebutkan citta vritti nirodha. Kembalikan, kendalikan semua gelombang-gelombang pikiranmu yang ada di dalam otakmu, dalam pikiranmu. Dan ingat, jadi cita itu artinya pikiran. Prayascita penyucian pikiran, kira-kira itu dong otak di mua kan? Di mua apa di sirah? Begitu dia bilang apa? Apa sih? Bahasa Sanskerta, dada kita apa? Berada pada iki prasida, kecuali berubah menjadi. Kalau ini sudah prasida, ya penyucian pikiran, pikiran ini cuma pikiran. Nak menek pengulapan, menek itu. Yang duur pelinggih, nak apa sucian duur pelinggih? Duur sirah apa sucian duur sirah? Karena itu adalah penyucian tubuh. Batas tertinggi adalah kepala. Dan ada seorang duur di kepala. Tapi tetap kita tidak pernah nyambung. Untuk hal ini tidak salah, karena masing-masing punya pemikiran. Tapi yang tidak pasti tetap ke, karena cita itu adalah otak pikiran. Di Siwa Dwara lah tempat otak. Bukan di wajah. Karena salah satu dari 17 mantra, salah satu dari tujuh mantra pengulapan itu adalah menyebutkan netra kiwa, netra tengen, pinaka surya lan candra. Ring buana agung adalah surya dan candra, di buana alit adalah netra kiwa, netra tengen. Itu ada di wajah, mata kanan, mata kiri ada di wajah. Salah satu, makanya kita nggak boleh berpegang pada satu mantra. Jadi kalau di Yayasan Dharma Acarya, itu Prada Sanya, genta itu mantra yang dipakai adalah mantra Vajra. Sehingga beliau bersikukuh menyebut benda yang di budi itu adalah Vajra. Karena mantra yang dipakai itu adalah mantra Vajra. Yang tadi tinggal sulinggih Buddha, puja kali ini berkata itu. Itu Vajra namanya, bukan genta. Mantra yang dipakai di Yayasan Dharma Acarya itu adalah mantra Vajra, bukan mantra genta. Ini mantranya, mantranya kan ada buku. Nggih, dulu itu mantranya benda, ada tadi gitu, niki benda. Dan Vajra genta dia. Gentayun pujati dewa, yang berbunyi ini adalah genta untuk memuja. Wah, itu kan. Omkara Sada Siwa Sarwa Jagat Nata Idang Kara Abhiwada Wada genta sabda. Bes kena nika. Omkara pada ketika sama penyebutan tiga mantra adalah genta, bukan baca. Ya, lagi pelan-pelan. Sampunang, ya kan? Tapi ngelinggihan. Ya, né manik lodan, né luh dajanan kanan kita, kanan Betara, sampai buung ngelinggihan gara-gara kanan kiri niki. Jadi kejadian itu, tiang sampai bingung, ya, tuh, ya kan. Di pempatan lebang itu mau kedua pempat kali tobat tuh, ya kan, tiang nyamuk itu Betara nomor dua, ya, nu itu Betara ngelah angga, cara dagon nu belog gitu. Ya, bo makin itu boten pangga, angkan itu sampun antakarana, abang tubuh penyebab itu nak cerdas. Dia jadi kanan kiri di pempat itu lebang. Ya, itu kembali. Pasti iya kan gara-gara itu. Tetapi ketentuannya pamargi, karena di pamargi Siwa Purana, karena raga dibanding Angguhang Siwa sebagai pemancar. Di sebelah kananku juga adalah Siwa pada saat diangkat menjadi Mahadewa, jadi dewa paling utama. Di sebelah kananku adalah Purusa Tattwa, di sebelah kiriku adalah Pradana Tattwa. Ku itu adalah Betara Siwa. Yang makin Ida Betara Siwa ngadeg di Gunung Agung, kayangan jagat, Tri Lingga, Batur, Besakih, sareng Lempuyang, itu pinaka pendamping Ida. Masuk makin ke kayangan tiga dan lebih kecil ke kemulan, Ida Betara Siwa ngadeg di kemulan tengah, kipa kauh kemulan duwene. Di sebelah kananku adalah Purusa, ku di sana adalah Siwa. Jadi Ida kipa kauh makin kanan itu pasti dajanan. Tangan kanan iraga yang dipakai, yang salah kaprah kemarin. Tapi dia manggil kenapa yang ke pemaron, kaget Ida. Nah, kenapa manggil gitu? Ayo, bukan dulu boleh ngomong di TV. Jadi kalau ada, jadi pemaron. Nah, bukan boleh ngomong di TV, dipertahankan tuh letak hati. Belum bisa dados pedagang. Kali kaget biasa. Bahkan kali ini ke, jadi masyarakat Bali menjadi kacau balau benar gara-gara sesuatu yang mempertahankan kesalahan demi harga diri. Yang belum boleh, jadi boleh kalah. Mungkin sampun mulai dikoreksi yang ada yang, tapi kan pas mengeluh masyarakat kan saya membalik TV. Koreksinya sudah ada, tapi masyarakat belum paham, belum ngerti karena saya membalik. Nah, ke. Mungkin karena kalah nih, mungkin durusang. Kita dharma dulu dulu. Karena pada sekali TV di jam 4 jam di penentuan ki, kanggo anu di jam, tapi kita di griya, ya, mungkin durusang dharma dulunya dulu sambil kita pada bos balik nyampaikan seling-seling aja tentang pembagi-pembagi siasat. Terus, terus. Wih. Oke, terima kasih. Mik, mik. Bapak Ida, waktu program. Kami mangkin kalanturang inggih dharma kubur. Acara Ida Mangku menawi wénten pakenan nanti sudah guru kata saur dengan kodar ngiring pada kubur. Jadi kalau tukang berasa untuk betul galah aturan Ida Mangku pengen pulau Saratiga. Pecaruan Pancasakta, duaning titiang ring sasih, kawi ring sasih Pancasakta punika, yang ngamargiang pecaruan Pancasakta. Nah, ring sasih kaenam puniki, titiang nyaruang ring umpama punika, upakara punika, saking dumun sampun mamargi Pancasakta. Nanging selama puniki, selama puniki, sané ngukuh punika wantah ini jero mangku. Punika nunas titiang napi patut, napi wénten ketentuan, saking dumun, pamargi punika wantah saking punika. Karena ring sasih kasanga punika, Titiang nyaru macaru nika taler panca sada, taler sané punika sané jero mangku. Yén menawi wénten kekeliruan sané puniki, niki titiang nunas ring Ida, punapi sané patut ngabakti. Nggih, suksma. Tidak langsung ditulis seperti, dia pikir, nanti ada sampaikan mana lebih jelas nanti. Pecaruan sasih dengan panca sada, tapi patut kebagian oleh jero mangku sangat benar, sangat patut, sangat. Karena secara aturan, sané tebak di kesatuan tafsir, aspek-aspek agama itu merupakan keputusan saking, tapi wastané saking capuan, punika batasan maksimal jero mangku adalah panca sada. Itu dari capuan. Dan memang niki mangkin semeton macaru dengan panca sada dengan jero mangku sangat pas, tidak salah. Lebih dari punika malih, jero mangku sekali di kang wau punika, jero mangku kita adalah, beliau itu adalah brahmananya di desa Penggaman. Sangat berhak, sangat berhak. Jadi ring penatih, ring Pura Penataran, nika tak tenanin katur sulinggih bukan. Karena kami lima sulinggih di penatih itu dari lima sulinggih. Di satu desa adat kita lima sulinggih. Tapi kami sepakat, Bang, yang sudah wali katur ring linggih. Itu mangku gedé. Gitu. Sepakat itu wewenangan gedé. Tapi mau undang itu. Karena beliau brahmana di pura nika. Nah, beda pedagang salah satu sulinggih, kan kita memakai kita dukung. Tapi ada yang selama di pura genah ragané ngayah. Selama di genah ragané ngayah, temen keluar. Mangku pusat hanya boleh di pusat, mangku dalem hanya boleh di dalem, mangku kayangan hanya boleh di kayangan. Selama bisa. Karena dia tingkat dua darat. Karena tingkat hukum agama. Jero mangku dados kayabang banten tingkat piodalan. Yang terakhir mangkin. Yang ngodalan angan pembangkit, pembangkit itu piodalan apa tidak? Piodalan. Kan ten karya itu. Yang karya ya wau dan tingkat piodalan. Yang titiang di penatih sing saen sing mau bangkit kaya nanti selalu mau bangkit dan selalu pemangku ngadaban. Apakah itu salah? Tidak. Karena dari kalimat jero mangku dados ngadebang tingkat piodalan. Kalimat ini harus kita pegang. Belasan sulinggih nyalang ikan. Jangan motivasi kita untuk ngumpul tidak yang begitu lagi. Kalau motivasi kita untuk ngumpul, kita akan nyalahkan dia mangku-mangku niki. Kalau motivasi kita berdasarkan ayat, tidak kalimat hukumnya. Jero mangku wenang ngumpul tingkat piodalan. Pembangkit itu odalan benar. Ya odalan. Ya kalau memang odalan ya sudah. Pun gitu. Gitu. Padahal ada kepentingan di dalamnya, iraga pang manut. Pun dari jero mangku sing dadi. Makanya yang melakukan kremasi numpang lima nya ya, Pak. Sulinggih. Anak tiang jadi itu. Jadi sulinggih ngayabang numpang lima, pas pemangku, pemangku, belihan. Pada saat raga ngayabang numpang lima, saya merasa salah. Harusnya kan berpikir juga. Kan sing dadi harus secara dosa, suka pang dadi raga beli, pang bani, ngadep pang bani. Pasti ngadep ke bani beli, sing bani. Kita pikir mana jelas tuh, Bu. Selama tingkat piodalan, kita harus pegang itu. Yang di luar daripada tingkat piodalan, sampun. Atau keluar dari rumah tuh ngadepang pembangkit tidak boleh. Niki yang tidak dibolehkan karena bukan piodalan, bukan wewenang mangku, bukan jero mangku, ida mangku niki pinaka brahmana nika. Karena mangku itu adalah brahmana di pura, di mana beliau jadi pemangku. Itu dengan dasar inilah kita berjalan. Bahkan karena dasar kepentingan. Akhir itu. Makin berikut tentang pecaruan. Nah, makin pecaruan Panca Sada mamargi. Wénten makin pecaruan banteng. Memang dan pesegeh. Mungkin di petiki dan mamargi, jadi gunung-gunung jalan. Sira ngadepang. Dulu makin. Salahkah itu? Tidak salah. Dia pesekeh, dia bukan kaur. Dia pesekeh namanya. Dia pesekeh mangku dadi. Makanya kembali di Candi Nusa diundang untuk puputang pesekeh dan yang dan puputang pesekeh. Apa dia itu? Makanya aku undang. Dia harus tahu dia kaur apa pesekeh. Karena di zaman Bali kuno itu banyak sekali ngebagian pesekeh di pempatan. Kalau di pesekeh memang mangku yang tidak berhak, bukan sulinggih, sampunang salah. Karena dia bukan kaur. Itu berbeda. Dia kaur itu kan kita titinya siap limo misi. Ampun kita misi asu bang buka, misi kambing, misi angsa, misi banteng. Itu ada misi mawi butuhan. Niki kaur, niki kaur balik sumpah madya. Niki ten dados mangku puput karena nika kaur. Yang pesekeh nak sing misi napi, caru nika wantah banteng besik. Nika madan pesekeh. Beda, apa? Ampunang berpikir laku banteng harus begini. Nah, kemudian tuh, dipikir, ini udah nambah banteng. Tinggal langsung gigil. Nah, apa dengan banteng yang dipikir? Artinya para pesekeh, nawang di pesekeh, apa kaur, yang bekaur, sing tadi pasti harus sedikit. Yang namanya kaur ini juga perlu kita pahami, yang mana namanya caru, yang mana namanya pesekeh, yang mana namanya kaur. Yang pesekeh itu aturannya khusus. Sampun termasuk Kaba Maketih, termasuk Lebur Gangsa, termasuk Lebur Sangsa, termasuk dan jelek semua. Yang pas ada di itu prosesinya niki pesekeh pun. Yang mau masuk di lontar-lontar caru niki, mulai sampun yang nganggen caru kun, sapi nganggen kambing, punika disebut caru. Yang nganggen banteng, sapi, kebo, sapi, udah nganggen kebo nika, itu adalah kaur. Yang kambing punika kali caru. Nah, ini sering salah kaprah penyebutan mangkin, dia tak tahu ke sana. Dia bagian terus sana mangku di Pura Desa. Nggih, tapi tahu mangku siap limo. Ya siap limo tahu lebih caru. Caru, caru ke sana, tahu ke sana di puputan, baru tahu ke sana nih. Pasti salah kaprah, mangku, mangku mungkin makin tahu. Itu bang tahu, tahu napi. Tahu napi, tahu siapa? Siapa caru dan itu. Caru ke sana. Ini kan sering salah kaprah nih. Kali ini kan dulu ada jauh, padahal bahasa kan dunia ordo ada di Lombok. Dia Pak, ada Lombok. Dia takon, kan itu Lombok, kali di Jawa. Karena maksud Jawa itu joh artinya terjadi mati. Betul apa enggak ada orang bebek, onta. Padahal ya maaf, sebenarnya maaf tuh, tapi tetap orang onta. Beli apa tuh, Mbok? Beli softtek, padahal tak om, apa? Softtek, apa tuh softtek itu udah kena tuh populer gitu. Nah, apa minum di Aqua? Padahal nak ada sih Aqua itu, nak bulu kandung itu penyebutan ada di Bali. Tapi nika mangda kita pahami, mangkin nanti saat di caru siap lima niki masalah maksud. Masalah surya siki. Mangkin iraga surya nika suci sareng pejati, ayah bani caru siap lima tapi kanggen siap tumpek kuda kanggen. Tumpek kuda kanggen caru siap lima. Dulu nih tumpek kuda mangkin biasanya. Yang caru siap lima nika sasih ka-6, benar ya, apa? Tanggal 11? Ya? Tanggal 11. 11. Kurang lebih nih. Pun tiga empat. Cukup. Pun tidak salah memakai mangku yang tidak sarankan aktivitas aktivitas desa Pakraman yang bukan rangkaian karya sebaiknya memakai pemangku nih. Pangkat pada ngelah gaé sehingga mangkunya melajah. Yang sami kadi titiang di banjar angkan, mangku hanya dadi masegeh sebuah biasa, maksimal segala agung. Jelaja dan bocana ini pun budi boleh bocana. Mungkin itu dengan dan bocana pasti tadi kaya bang sekuat ya. Karena nika sulinggih riu. Nedun Ida Batara mias sulinggih, aba melasti penglima sulinggih. Kita karena sulinggih riu. Cuma udah diajar di masyarakat, di Ini catur sahabat masyarakat ini, hitung-hitung aja kéné tadi saya tadi ngaé aban sekuat aja ini. Langsung tiang nangkil ke Griya Telaga, ke ketua barisan dumun, ke Peranda Telaga, apa lepas mungkin. Nah, gitu, makanya ini ngaé aban sekuat kan. Makanya mungkin bisa dah. Ibu bisa lebih kalau icén tidak kemargi. Mangkin sami sampun Ida Bagus niki rayu, kan sing maan lancar. Patut jadi sedang. Jero Mangku Puseh ngaé Ida Bagus ngaé abang caru. Jero Mangku Dalem ngaé Ida Bagus A ngaé abang caru. Jero Mangku Puseh ngaé Ida Bagus panganggon bébék ngaé abang caru. Niki tiang banginan, niki kenyataan. Niki yang marah mereka. Jero Mangku ada bagus dalam bahasa. Sedang masa mangku dia, lain dia ada bagus. Nah, mangku dia berhak ada bagus, niki kadang-kadang mangku bisa. Niki aji, niki di bayar, niki kan jadi ngon bébék, kasih nama mantra. Kok nanya apa, Mas? Niki kita ampunan nak kita itu. Niki kan désa, désa adat, mangkin sampun, Mangku Dalem sampun, kaya lumut dah. Di sedang tenjong nih. Mangku Dalem ini kan cuma syaratan, bagus. Niki begitu, nah, niki bagus. Nah, kan saya ngerti juga tuh bagus. Mangku, jadi itu syaratan-syarat. Itu bagus. Niki segar. Mereka mangku dan air kan soléh, banget di bisa kan bagus dan berhak. Mangku berhak. Nah, nika mangda maksud titiang, mangda kembali, raga neken beneh. Mangda nasib bisa kan, Bang. Karena sering, di mangku sering jajan di Pecatu, ke ibu yang yang dalam, aku dalam di Penenjuan. Karena penting tuh raga bisa jadi. Manjusan nak mati, pasti ngawak. Kén madan payas hidup, kén madan payas mati. Ulah-ulah iraga majalan, ulian sing nawang. Pedih kan, iraga majalan. Kén payas hidup. Kalau kita mungkin masih di rumah kulit batas, sedikit. Ini payas hidup nika mulai dari begitu raya turun, ambuhan malu, turun ambuhan nika petadan suahan ipun nimisan, Bu. Berapi sirah nika tekep malu ben angkep mua, begitu buka pakaian bawah. Sami tekep sarirane, kelamine tekep, aduh, niki kasa, niki kasa selem, niki merajah, niki kadi niki. Tekep ya malu, baju sang pun mangkin sabunan. Biasa malu pangkedah, pangkedah mangkin bagian sekampung, bagian bebek, bekapi nika. Beberapa tuh, salukin ipun kamar, yang muani lo silakan. Salukin baju, beberapa sami, mangkin payasan disirahkan bunga yang muani udeng, kan buka di payasan, kan udah mau pada temuannya. Karena baju dia beberapa mangkin, ayo udeng mangkin payasan. Udeng payasan muani, jadi bunga, ada bunga, pada di pembersihan. Beberapa tuh, bahan ipun kuangian, tuh makan kuangian pemuspan. Di sini rantasan sini tengahnya, bukan jalan pun lis, kan ibu-ibu kan, saratian, hidup api tangkepan itu main batis nasi. Jalan pun lis sareng subuh-subuh pepek niki, bapak jalan subuh pepek jalan niki, nyembah peti sentana. Niki adalah payas hidup. Suwun nyembah niki, mara nedunan tita kemulan, bang, tita kemulan mati. Bebragan mati tita kemulan. Ada di nyembah alih, dan jero mangku mataken, dan wah, mulai payas mati dimulai dengan kerik kuku. Udah mana tuwet lah ya, ada kerik kuku. Karena sing nawang unduk raga tuh, sing dadi nyembah wangke dengan itu. Karena bekerik itu pemati itu wangke itu sing dadi sembah itu biin. Sedangkan ada kan nyembah pada bos. Nah, itu biin cara-cara, ada sing nawang unduk itu, paling benar nih. Yang kayun banyak tidak berikan sumbernya, ki caranya. Pak benar itu jalan. Kadang masih cara, Pak. Artinya nak di griya lagi tidur, masih nak kena karuan, masih ada uning. Karena raga nuwun ida rauh, bukan karena ida bisa ida rauh, nak ning nuwun. Sing mana bisa, sing bisa pun teka ning nak ning nuwun. Apa aja bisa nak kan? Itu bukan jalan. Jadi bener-bener karena mati itu cepet manusia ning, sing manusia tidur. Iki bener makin. Tetap niat kali didik, didik lagi jodoh ini ketika kata kata kalau mati jangan macam didik bagusan. Bawa bekerik kuku, bosan ke jalanan buku-buku. Kuda buku-buku dane, gitu orang penyolasan, liunnya roras. Karena di pala sik, di siku sik, di di apa niki, di pergelangan tangan sik kanan kiri, enam maupun di batis, di bawah sik, di kintun sik, di pergelangan batis, lu pang pindo, enam, enam pang enam, enam pang pindo, 12. 12 di buku-buku ditambah mangkin papat jeriji, karena jeriji lima. Dadua jeriji batis, dadua pergelangan. Tuh, mungkin maka jeriji lima di sirah, di peningane, waja jani pipih, kuda liune, sama sedua waja ni, karena giginya 32. Ikuti nika. Mangkin intaran jang di alis, apa bahasane, malem jang di kuping, di telu, nanti timbul telu nika, di cunguh jang nika bungan menuh. Mangda nyambung. Kita mungkin di pantat, mungkin sampar watu, di pala tengen, di kaki cekeh, di pala kiwa, di tepuk harum. Pang anut ning, dut. Tengah sing misi, karena tengah sing nawang, nak cara dini, dulu cara dini, dia dini, tengah sing lanjut, nak amare ya sing sampar watu. Karena sampar watu itu simbol jit, jenuh lanjut harus nganggon sampar watu, jenuh ngelah pala harus nganggon. Tepuk harum kiri dan kaki cekeh kanan. Bedanya sing ngelah pada jit, anak ngelah ini kan kenyataan harusnya berisi. Sing nawang. Ternyata kadang kita di desa, di sana, lebih dia kubur, ngambil di puri, tahu puri, tapi orang puri lebih. Yang kita lengkap satu, kata kita kepada Cak Ibah, menyesal nyebut, banyak perjalanan kita dituntun ya. Kerannya lalu beda bagus, sama bagi beda kena cekodong orang gitu. Ini lengkap gitu. Ini lengkap, ini ada yang sadar kita ini misi. Karena dia keran mangkut dia. Dia bagus, sebuah biasa membantu itu. Kira-kira dia menyesal, cekodong ibah. Ini benar, benar. Jadi raga pedadap ini, biar raga puri, ini nak kena karuan, mesti beda lagi. Karena kenyataan sing ada, yang kena uang. Rakyat kan tidak ada semua lagi. Karena ini penting nih benar, karena sastra kita pernah salah. Niki, tolong niki banyak lengkapi. Sampun wénten bukunya yang kayun, tapi benahi pelan-pelan. Dan bidang banyak, yang jadi ke depan ke nanti benahi. Jero mangku dia masih dikanggé, tapi dampingi niki makin mangku, niki makin, karena dia bendanya lebih lengkap makin, makin paling lagi ngejang. Karena tiang-tiang ajak jero mangku duwé ini saking niki ajak tiang di pengeraguan banding kayu di negara. Karena ragane suba biasa berjalan di desa ragane. Ajak tiang ke wajo jadi pusat. Dengan dekat gigi pusat ragane. Pas tukang bandar yang teriak, "Woi, mangku dong kita di depan desa dah." Jadi ragane barang. Karena apa biasa. Tapi sing namane, nah, baru biasa berjalan, gitu. Harga makanya makin sedikit dibenahi. Nah, nika kurang lebih, jadi tanda iwang jero bendesa ini pembagian mangku duwene membagi, nah, ya, Bang Caru, Bang Satu. Justru patut, justru patut. Ya, tinggal makin disempurnakan. Sampun Mas Surya yang durung, khususnya lengkapi. Sampun madaging sor, segahan, lengkapi. Ketika saja. Sampun madaging tebasan. Makin tebasan api kan di Caru Siam Limo. Misi tebasan sapu hau. Misi tebasan bonggo kala. Misi tebasan pemiak kala. Misi tebasan, apa ya, bonggo kala. Misi tebasan pemandi. Dan konden. Tinggal aku nambahin. Tapi pemadaging. Ya, pang bener nih. Yang diraga ngeruak, jaga satru wajib. Yang ngeruak. Jaga satru wajib. Ampun kenten, pemali wajib, tapi mawin karena ada mungkin kayu sing bakat mengebet nih. Pasti ada pemali penyanyi. Nggon pemali. Sapu hau jadi ada nih kalau bongkar-bongkar, jalani sapu hau karena ada nih kalau menanam sing bakat menuduk dasar bukit lagi kan. Angwang asah tanah ada kita dengan pasti sampai buka walengan kan. Tembok nih kali petel kan. Makanya nganggon diraga sapu hau. Aman ampun sami. Kayu bongkol kayu ada menanam mesin pemali. Apa kenten dasar pondasi kali menanam sing dados bunga warengan kenten karena suba ada tebas. Jaga satru ka anggen penjajagan. Ken caru pengeruak, ken caru pimun Ayaban Ida Batara. Uning ngambe makuh, yén ning ngambe makuh, mlampah caru dukun uripné kutus. Yén ning nganggén ning ngeruak, uripné telung asem itu. Gematuhné, karena yén ning maurip kutus, déwané Sang Hyang Tiga Sakti, butané. Yén ning telung asem telu, Sang Buta Buana, kadika melehné déwané tu. Banyak patut iraga. Jadi teka telung asem telu, nikel ngeruak ke kanan Sang Buta Buana tu telung asem telu aduané. Jadi, ayabané ada telung kutus tanding. Berarti bin tengah nak sing bantu nih. Asal ning orang ngeruak di Tanah Baru, né rauh tu pasti 33, bukan delapan. Jika mawinan pamurip daripada pangeruak itu adalah caru bungut, maurip telung asem telu. Buta ini adalah Buta Buana. Jadi pas ngambe makuh, ning nika nganggén caru bungut, caru bungut uripné kutus. Né kutus puniki sang baca katur ring Sang Tiga Buana, Tiga Sakti. Nika katur. Yén caru bungut putih mangkin titi mamah, maya sios pujané. Yén caru putih, putih panca satua, siosan pujané. Kénten. Karena yén titi mamah dan patah cara pujan caru putih. Nah, niki pelan-pelan niki titiang sengaja memberikan dumun bahwa tu melenan, pang nyak ning menyang ning mangku mataken. Tapi nika pujan. Ya, pujan buka tiang niki kan. Pujan niki kan yang lali ya. Pak, ya mau melali liu lah kemana ada terjadi ke mana? Maka bisa didapat. Ya, nyak benining istri-istri melali mereka ke gudang banten itu ya. Pak akéhnya di pada buku, ikan nanti tumpek itu. Apa gitu? Kén pengiring, kén tagok nih. Banyak tumpeng lima, banyak tumpeng pitu, apa isinya tambah? Karena yang dibeli di toko buku beda saya dengan adab. Karena nika senjata, bagi dagang banten, nak jumah lagi jatuh. Tapi yang di tahu, mereka pasti jadi. Kén madan tumpeng sia, kén madan tumpeng 11, kén madan tumpeng 17, kén madan tumpeng 22, berapa puluh gambar, kén madan 27, bebangkit suglu. Kén madan tumpeng telung asem telu bebangkit gerombong, 54 bebangkit cagak, 66 bebangkit pekaras. Sami itu wénten kerudungnya. Sing misi cara dini cara itu, sami ada dasar. Ya, buku tebasan luas, buku tebasan niki, buku tebasan terakhir jumlahnya makin 130, 100, apa, apa? 1132 tebasan. Siu sampun ada buku terakhirnya makin. Karena buku kemarin ini hanya 800 tebasan, makin hampir 1000 lebih. Buku terakhir yang dicetak 1000 lebih. Cari ke. Pang sing iraga motonin nganggon tebasan pitra, atau motonin nganggon tebasan buta, atau motonin nganggon tebasan déwa. Atau sebaliknya, raga modalin nganggon tebasan manusia, tebasan api ini. Kau pikir apa untuk bayu? Kemudian dengan pengendeg bayu itu betara, betara itu bayuné. Pengendeg bayu itu untuk kotor, mau bayu, kemarin dia pakai nyambung niki sida purna tuh. Oh, ini sida purna kedewanya. Niki apa tebasan? Ya sida purna. Udah sida purna mau kabeh. Tebasan kedewa tuh. Niki masuk di zaman tenaga unik kan tebasan kedewa, ke buta, ke manusia, ke resi, di tatkala panca yadnya itu membagi. Keluar dari kebun, teman penting untuk ning. Karena selama niki yadnya pak berjalan ke vaksin jauh dari konsep kebenaran. Paling makin ini pertanyaan berikutnya. Ya, terus sudah mampu, mulai. Terus, sira pacang. Terus, terus. Luar biasa. Terus, terus. Ya, nggih, nomor kali malih niki. Terus saya ngambil ini nih. Yang Madé Sukarata. Madé Sukarata. Sukarata. Niki pitakén yang penting niki. Inggih, terus. Yang ring masyarakat niki, ring Merajan Gedé Paibon, boleh niki piodalan, piodalan sia, 11, sareng 21. Napi niki munggah ring surya, ring yén 21 napi ring surya, napi ring sang surya. Ping kalih ring tumpeng 11, napi munggah ring surya, napi ring sang surya. Ring tingkat sia nika, ring surya napi, ring sor penapi. Ping kalih niki wénten pinunas tiang ring Ida Anak Lingsir. Niki wénten piodalan wau niki tiang atebang ring Buda Jumang Klau. Niki wénten piodalan tumpeng 11, patut niki nunas tirta Kahyangan Tiga. Nika pinaca ida suksma. Inggih. Mangkin siki, ritatkala mangkin piodalan munggah tumpeng sia, ring suryanyané napi wantah pejati sareng jauman. Pejati sareng jauman. Enten munggah siki. Tumpeng sia. Nika ring sornyané wantah paseget. Paseget. Kalau tumpeng 11, tumpeng 11 dados munggah suci sareng pejati. Nggih, jauman. Tumpeng pungun-pungun. Ring sornyané kantun seget. Kantun maksimal seget agung. Ring tumpeng 21 nika Taman Pulau Gebang sampun. Nika munggah suci pejati jauman cakep. Yén wantah puniki, niki suci jauman niki sampun kekalih kapasang. Suci kapasang, pejati kapasang, jauman kapasang. Ring sornyané seget agung. Yén sampun di atas nika kanggén tumpeng 27 nika sampun mabangkit suklu, nika kanggén suci kalih, pejati kalih, santun gedé siki, Ardhanareswari sareng Déwa Déwi. Ring sornyané gelar sanget. Yén nika ring mabangkit. Jadi suci kalih, pejati kalih, santun gedé, santun pat siki, jauman, tambah tebasan Ardhanareswari sareng Déwa Déwi. Yén sampun mabangkit dari tumpeng 33 sampai 54, 66, maweweh pucuk bau, siwa bau malih. Né wau nika. Suci kalih, pejati kalih, santun gedé siki, jauman, Ardhanareswari, ampun kénten Déwa Déwi, tambah pucuk bau, siwa bau. Nika oyong di surya. Punika yéning sampun mabangkit jani cakep, Bromo, Cagak sareng Mekaras. Karena nika pasti sampun sulingih, karena mungkin baku. Karena nika pamargi sampun biasanya dados maweweh catur. Nika baku dan mungkin sampun menang. Lanjut, ring tumpeng 11, yéning pradé nunas tirtanyané ring dija. Yén niki tumpeng 11 anggén di mrajan paibon. Wajib ka Kahyangan Tiga. Karena niki paibon. Yén nika odalan tumpeng 11 di mrajan alit tidak wajib ka Kahyangan Tiga. Tapi di mrajan ageng makanya wajib ka Kahyangan Tiga. Karena niki sampun paibon wajib, karena kita berselang di atasnya. Kahyangan Tiga itu wajib. Bahkan makanya dados nunas ke pepatihan atau dadia yang tidak boleh. Cuma tidak harus, karena niki sebatas piodalan. Nggih. Kemudian banten pinunas tirtanya niki durung nganggén bumbung, wantah kantun nganggén stoples, durung nganggén, napi wastané nganggén salarang niki wantah kantun suci pejati dan pinunas tirta. Nika mara wénten sesigihnyané. Yén nganggén iraga odalan biasa wantah suci pejati maksimal. Tanpa jauman, tanpa salarang, tanpa ulam jani. Kan ada lebeng makan nih, bébék lebeng ada, bébék makan ada. Niki durung wantah suci pejati, aluh ada sanggén, tapi kalau bébék suci ya, karena ketentuan suci punika maulam bébék, bébék nika taluh, nika taluh bébék, dados ado bébék nika masisir. Dan harus ukud karena ten wénten ketentuan suci nika mabébék ukud dan wénten ketentuan. Dados tadi makin yang katur ke griya nika bungkulan nak buat kasih masisir. Kadang ada nasi dan ada sambal matah. Jadi yén nika pura niki sanécén anggén bungkulan, sanécén anggén pasebit lurusan. Dan harus yang selamat sampun anggén disiap. Yén sampun bébék, aluh yén dados, ulam yén dados, tapi ten harus ukud. Ten harus ukud. Tapi makin logika harus ukud ija gitu nggih. Karena tapi bébék tetep. Karena biasanya ke griya ngaturang masebit kayaknya kan sing bagus. Ke griya ke jero mangku misalnya, di pokok-pokok yang ada katur keluar kan biasa jadi sakit keluar jadi naik jadi raga baru gede kan biasa gitu. Dan akan keluar sakit ini ke papan tilu, papan katur bantri jadi ini. Yang keluar itu yang raga pak pede kan biasa. Kok merasa yang keluar ada saja nyicip saja ini. Kita kan jujur nih. Badan sadar jalur sudah nyicip nih. Nah, berasal ya si rujak tadi gitu. Tapi yén sakit raga, yén sing merasa, dan ada anu dulu, ada anu gitu. Sebab perlu kita nambah. Aduh, ika nah iraga manusia. Tapi kan kéngkén. Tapi beciknyané kan, ya, nyak patuh iraga. Jadi di sini sati, tapi pang merasa masih, kan itu bagusnya. Sampun agungé Tumpek 11, titrandané patut nunas ke Kahyangan Tiga. Dini wénten pertanyaan becik di ring penyanjuan. Tapi bagus kan niki. Yang ditatkala tiang ngaben tu, kan nunas kita ring Kahyangan Tiga. Nggih. Terus cuma saya tunasnya tu. Kalau kan nunas kita, mangku. Nunas kita Kahyangan Tiga tu. Yang cuma mangku Kahyangan Tiga, Bu. Kahyangan Tiga, ya. Dan itu maksud kita kan ada di mana? Yang ada yang lubung itu ada. Harus ada Kahyangan Tiga. Budak jumah wiadin budal bakta banten kini krama, apa ke pura banten ketugasan di pura. Budak kata bukan Ida Betara ada di jauh. Nggih. Ida Betara di jauh ada Ida. Cuma takut ke sapi ya ngelah panak. Ya pas sapi ngelah panak pasti susu. Susu itu pasti ada di awak sapi karena empuk hijau ada salurannya. Tapi iseng kan dicungurnya kan peresnya itu susu. Dijitnya sang peresnya itu susu. Ikutnya peres, tapi nggak pesu. Dijitnya nggak pesu. Tiga berpura. Makanya tetap perlu ke pura karena pura adalah putik susu Ida Betara. Yang sing diputiknya pada susu, sing apa susu deh. Ya dia tahu sapi itu susu, susu. Tapi dia bicara, dia nak masalah itu terjadi kalau mas makan kita kayak gitu, dia nyaman, ini masih ada susu. Dia tahu dos, pasti dos. Tapi mana sampai semua banyak kita masih dos pasti. Cuma masalah itu, ya, dia makin, dia makin, makin. Sané bicang tirta bukan Ida Betara Siwa, bukan Ida Betara Brahma, bukan Ida Betara Wisnu. Yang dari dalam sané bicang tirta adalah Ida Sang Hyang Surya Merta. Ida Surya Merta nika menguasai satu pura sanjang. Yang dari kayangan Ida Sang Hyang Maya Amerta. Hanya menguasai kayangan itu saja. Pada kedugun karang, nika adalah Sang Hyang Durga Manik, hanya menguasai pekarangan itu saja. Yang beda tiba satak samas, jak samas Sang Hyang Durga Manik ini sing besik. Sang Hyang Surya Merta ini budak pura dalem niki. Tuh Sang Hyang Surya Merta. Jadi yang raga nunas nika kadi bahasa makanya Ida Betara Siwa dan dija atau nggih Ida Betara Siwa saking yang medalang tirta, Sang Hyang Surya Merta bukan Ida Sang Hyang Ida Betara Siwa. Ketika presiden, surat KTP ini tetap dia dinas nih. Benar? Presiden, KTP itu nak dinas ini, saya tadi presiden dengan KTP ini. Niki Sang Hyang Surya Merta niki niki medalang tirta, kan Ida Betara Siwa. Makanya raga harus nunas di lokasinya. Ya sampun kita bicara, dados nunas tiang nyawang. Sebenarnya nyawang mangkin. Karena dia tempatnya di sana, putiknya di sana, berarti dia tegas terus nunas di sisi. Ya tadi bahasa mangkin ada di ini bapak nak nyidang, ini jo nyidang. Kan ada bahasa nyidang. Kan beberapa dan masih ada nawang, kan sing tawang terus kan. Ada raga malu bani. Karena kemarin itu kan pedagang lebih tiap jawab. Dados jero mangku merangkap, maksudnya dados BS. Dan rezeki dados mangku désa, mangku kayak nanti ini kedua désa, saya besik mangku sanggah. Kok demen saya itu pada nasi menggaji. Biasa mangku kan nasi menggaji nih. Ya nak ayah kita di mangku kan udah demen ayah. Ya mula rada sing benturan, benjangan, kan sing ada masalah, tapi yang benturan, benjang masalah. Karena ternyata mangku Ratu Mas maksudnya. Ya, mangku legur. Karena kan mangku Ratu Mas juga mangku di sanggahnya. Karena kan benturnya di tiang mula mangku, nyana mangkunya di keturunan, di atas nama. Makin kembalian ke rakyat, apakah memang ada. Tapi dia sengaja tidak jawab. Lebih mudah juga kita tidak jawab. Nek ragane das BS, BNS nika kan maksud tadi mangku duang Solok mangku. Duang Solok mangku mungkin seperti ragane terganggu dah. Ragane lah yang lunas itu di rumah kemarin. Pada saat ngaben gitu kan. Itu yang dipertanyakan. Cuma kan tidak menukik ke orangnya, tapi dia dikasih tahu, sira lunas itu di rumah. Ya, mangku niki. Nah, nika ada pertanyaan dados, karena ragan sibuk sudah modal di sakang. Nah, nika kan sudah benturan artinya nika. Nah, kalau memang kan itu ya harus dilepas salah satu. Untuk mampu sing magaji, sing mengurangi pemasukan. Karena kan sing magaji, nika di sakang sing magaji, di pura sing magaji, utang. Karena benturan, nanti kalau tidak benturan, tadi masalah kubur di tiang waktu dados melinggih tiang kadi dadi mangku, tiang langsung mapamit di hari kedua. Tiang mapamit, sampun kasunggih. Mungkin lurus mudah-mudahan di pakraman, karena hidup bagus, sampai baru. Ya sempat hampir 4 tahun udah kosong. Tapi kan wénten mangku-mangku lain sampun nyarengin dados saya. Niki tidak lihat permasalahannya agak-agak mirip. Yang paling kemarin menjadi agak lucu, wénten pedakon, pedaken Jero Mangku Mayun, titiang melasti biasanya di kitu, titiang teka ke pasih teka, dan terus Kak Surya ada banten, lon ya, terus Kak Surya ada banten, titiang ki di Peninduan sing ada banten tuh. Biasa ada banten nak pasti. Jawab ki mangku dia nak kéné dumun tuh, dumun. Peninduan puniki melasti sareng ring perang Peguyangan. Dados mabesikan nika banten sareng di Peguyangan. Walaupun kita nak bener ku, nah Peguyangan apa banten, jadi kemudian dia mikir banten, masalahnya jadi Peguyangan tengai melasti, titiang semeng. Dan ada banten Peguyangan begitu, wah jadi ada apa ada banten ke segara. Idang apa? Oh, ini ada apa ya? Ada bensin karena bensin sembarangan makin Peninduan jamnya meleran. Peguyangan jamnya meleran. Dumun mungkin karena pembersihan, bantennya siki kan tidak masalah. Makin nak sampun pisah jamnya juga pisah. Peguyangan ke jam siangan, agaknya pagi. Ayo begitu deh, nah ada banten. Sing pelih jam dumun nak sing ada banten. Jam mangku dan alun, rusak itu pelih ngisiang. Jam bulu mangku dan kali benar, nah ada banten makin. Kan katur Ida Betara terus ini. Do konyane maluan itu dipertahankan walaupun salah kan gitu ya. Akhirnya diterima kemudian sampun dibuat banten untuk di melasti. Nah, bab 11 ada tiga pasien pas gede masih ya, hidangan karena ada pokok di pemelastian itu adalah hidangan. Ada kayak ya Pak, nama perlu apa tapi tanpa hidangan itu salah. Hidangan wajib karena itu sané katur Ida Betara Waruna hidangan itu. Niki kan hidangan dalam. Nggih, pasti kan saudara ini sangat. Nggih, menika dulu, malih yang lain mau dari Bapak di depan. Oke, nah. Sing. Terus baik. Segera. Sing. Nggih, terus. Ini yang kurang. Pesan yang lebih. Langsung matur nggih. Nggih. Niki ngenena niki ring masyarakat niki, pengabenan niki. Ritatkala wénten pengabenan niki ring masyarakat, akéh sampun panggih titiang nganggén wadah utawi bagi balé nika, tur gamelan. Sing titiang niki, ritatkala wénten mamargi wadah nika, napi ké gamel ngiring napi, napi di depan, napi gamel, napi di belakang. Akéh panggih titiang wénten di belakang, wénten di, ya, wénten di muka, wénten sira, napi né patut ké, napi bebas ké, tunas titiang, inggih, suksma. Nggih, siosan punika wénten yang perlu sampaikan ini terkait dengan wadah, penggunaan wadah dalam pengabenan. Karena niki sering katur panggih titiang kurang pas pelaksana. Kurang pas itu tiga puniki. Ritatkala pacang ngaben, pastika pacang, nih pacang nganggén wadah, numbas wadah. Kadang-kadang wadah nika sampun maklapas. Kadang-kadang iraga né numbas lapas. Nika ten masalah. Sira yang apa yang penting maklapas. Yang jadi persoalannya maksudnya tidak ada masalahnya. Nika, ritatkala sampai di setra. Wadah punika begitu layar tedun, mungang daksina, ke bawah sering tak pejati ngantosang layon, sareng iraga ngamargiang pangulapan, istri-istri penjujuk sareng kalih, senedun layon nika amargiang pangulapan alit. Nah, mangkin yang menjadi masalah, begitu layon tuun munggah pejati, mayat niki dibakar. Kan ngantos ngamargiang pamendingan sulinggih malih bos. Niki yang dia maksud tidak benar pemargi. Karena wadah kita harus jenek dumun meneng sampai mayat itu habis dibakar. Tapi manusia makelo nyanan yang nunjel di semua. Ada kan pertanyaan biasa, karena niki nunjel niki nak bedug tu, bukan petugas. Karena sekadar mayat punika dibakar, Sang Hyang Atma malinggih di daksina nika, nika ketatuan, petepuk di dalam tanah nika. Tatuan nika nika. Di daksina nika ida malinggih sekadar mayat dibakar. Sampun duduk galih, mangkin ada kada di pancalayuan nika tulang. Bentuk uyagan ngadeg kastori. Jero mangku ngadeg niki nedunang atma nika sané ngoyong di pejati nika mangda tedun. Nah, yén logikané kadi punika, yén malu pada suwun-suwun lah, yén langsung di ujungnya, dija malinggih niki. Nika pertanyaan yang perlu dibenahi ke depan. Kedua, wadah nika mapapas. Kadang-kadang anggén tumpeng 11, kadang-kadang tumpeng pitu. Ngenah nih, yén bisi bobo bahkan bobo bangkit. Pertanyaan titiang, yén ning ngaé mah jumah, bangunan yang kita buat di rumah, ngambil jadi ban tumpeng pitu. Karena mungkin kanggo kos-kosan dan lain sebagainya. Bukan mau jalan jebos, dot ning nganti, tetep nih lambang tanpa proses pralina, itu madan naga sesa. Oyong nih 3 bulan, kira di kamar tuh, yén ning nu hidup, pas sanget nih. 3 bulan. Karena naga sesa tidak pernah berhubungan orang itu, yang tidur di kamar naga sesa itu 3 bulan akan pernah. 3 bulan pasti mati adi. Nah, jadi Bali ini memambi pensoran pengabdian tumpeng pitu kan kadi nika efeknya. Kok wadah nih wapas nih bertumpeng karena lebih besar, kok ning sing ten pralina? Itu maksud pertanyaan kita. Inilah masalah kita. Nah, sing kéngkén, nyén orang sing kéngkén, iraga sedang menumpuk kesalahan bersama kolektif di Desa Pakraman Besik. Iraga satu desa adat sedang numpuk kesalahan ini. Yang meledak tu ya, dah kapan meledak nika? Atau sudah kita nak tahu. Makanya saran dia, sedurung atur pemerintah setelah ngambil ke rauh Ida Sulinggih munggah, mara Ida munggah nika saran dia pun mendekati Ida Sulinggih. Ida titiang munggah, munggah. Asal Ida sampun dalu busana kain panjang, kan ada petugas pemerintah. Mau pralina kan kari masih 2 jam Ida mau puja. Sempat membakar wadah ini 2 jam pasti telah. Kalau memang logikanya, nak nunjel ini nak bedug, nunjel, nunjel, nunjel. Asal ada waktu 2 jam. Dia raga sing mungkin kalau nongos api, mungkin gedé lubuk kali napa nika. Maksudnya kan nika, tolong dan jangan sira ja Sulinggih rauh tunasin tirta pemerintahan wadah duéné. Karena wadah duéné kaurip kabakuh tuni. Kesemengan nika nak maurip, nak mabakuh, maambe, gitu nih. Bang sing raga justru ngematiang sesuatu yang tidak belum mati, masih ning nunjel nak hidup, nung nunjel ning wadah itu sudah hidup. Karena ning urip semengan. Nah, ini kan nih, salah di kelingan iki. Karena ini penting. Karena sering salah ini. Nah, makin petakian dulu ini. Dia nganggén lebu, wadah dan wadah. Lebu juga pasti biasanya di depan. Wadahnya di belakang. Di depan lebu harus gong nih, untuk membatasi gerak lebu. Kita kadang bisa nubrak di ilahang, kan nih. Gong akan membatasi. Dan ampunang jangan angklung sampai lebu. Karena si tenaga duk tadi yang bangun lebu kan ini ke tujuannya kan gong beleganjur di wadah nika, di lebu nika, pang kuat, kita tekan itu juga nika di depan. Wah, kabel ada di depan untuk membatasi gerak lebu, karena lebu nika liar sekali, bang, di depan tanpa ada pembatas. Nah, yang di wadah itu sebaiknya di belakang. Enten kabel lah ini. Karena niki kan geraknya juga tidak akan, anu, karena ada juga tali pengedengan di depannya. Wadahnya di depan. Nah, tapi ini kita tidak ada bagus nih, menurut tadi, Wak. Jadi yang melihat kondisi yang masih di belakang lebu, gamelan ke lebu itu liar sekali. Ini ada like, dislike, dengan depan si depan, lah, pembolan depan kan aja. Atau ini mau biasa nih, kan. Makanya ada wadah lebu di depan, itu ada gamelan, gamelan ini membatasi gerak. Karena biasanya ke lebu ke buyang. Nah, dumun yang berarti ngarap awak ke tidak kuda dalam itu lah pemulaan itu ya sing cocok bisa mangko bisa kepak mayat balik. Ya sing tiap kebanyakan pun sangkep bisa ada mayat sangkep yang dibaca tidak pernah. Ini jadi ragané sing ten sangkep selama hidup ragané jadi lan sangkep dua dulu di mana mayat aja kembali banyak aja sangkep lalu abu kerang. Terus aku lebih gaé tadi kan. Kénten, ayo bedik tuun wadah namanya. Tapi nika sing kudiané di Batubulan. Pada saat adiknya Déwa Chandra, Déwa Chandra, Dokter Déwa Chandra, yang punya peti proses di Kuta meninggal. Tinggal di Batubulan, mayatnya nika dari pinggir di lapangan nika ditarik di got sampai di jalan ke Lambung Kepang Semangka. Mayat lepas dari peti, kaki kelihatan, ditarik dan diangkat sama sekali di got. Nah, sampunang ada yang begitu. Itu sampunang ada yang sudah pasti ya. Jangan pedih lah, ini sudah selesaikan, maafkan mereka yang sudah meninggal. Manten iraga main masalah seperti nika. Nika tiga masalah. Kalau buat gamelan gong sebaiknya di belakang wadah, tetapi kalau lembu gongnya sebaiknya di depan. Karena untuk membatasi gerak mereka tidak terlalu jauh. Yén iraga maajar-ajar, nah niki yén iraga malancaran, karena pepes nak maan nuduk rangda. Kemarin tiang polih rangda di Takutan, rangda ngelem titiang, karena sing ada gong di depan nih. Titiang setengah mati, jah titiang. Men kéngkén rangda gedé, aja kliwon nak malancaran, aja kliwon. Ayo titiang semata nih. Wéh, nyah titiang, apa isian, stop titiang lalu kita dikit karena tinggal calon rangda. Asliné rangda-rangda pembelian lagi. Karena kan rambutnya ini kan perasok, kan artinya bukan dia pasang-pasang isinya kan. Rasanya padahal suka ya. Ada 5 menit, wah, udah kau pengiring-ngiring belakang. Usaha nak melancar gitu. Padahal itu, taruh lem itu. Gitu ya, bukan, karena ada di depan pembatas, harusnya ini ada gamelan siki di depan. Sehingga sampai joh, ini joh 5 menit. 5 menit ke kadang lewat gitu. Jadi dia pas modal rasanya, betaruh nih sing anu sing. Ya anu rasanya nak kéné, nah, ada ciri-ciri ini kan. Misalnya nika mbok nika nak basang, biasanya kita nak getir, getir, kondisi ini. Anu biasa, makanya stop dia. Derek yang isi ada yang di motor dia, rauh terus mengiring ke sampun, dia hilang, ada dulu. Ternyata lebih beji itu lain, gitu, berjalan ke jalan gedé, jago di jalan gedé, ternyata itu lebih kajo, macam di Sumatera kan. Ya kan pakai di Sumatera niki. Kiri dulu kan udah taruh lewat, lewat kiri. Nggih. Nah, ini kan ini posisi bagus sampun kita sampaikan. Ini Pak Gubernur beda tentang gamelan. Nah, mungkin sampun dengan tradisi yang bagus, dengan roda juga tidak kita lihat, kita udah mempermudah proses, itu tidak masalah. Tetapi semua proses itu dilakukan pembersihan yang selayaknya. Mungkin penggunaan kompor juga dan lain sebagainya kita lakukan, silakan dengan layak. Makanya kemarin sejak di peninjauan punika ada beberapa masukan yang kita usulkan ke desa untuk mengaktifkan dan memproduktivitaskan penggunaan setra. Silakan atur penggunaan setra untuk maksimal. Jero Bendésa juga pernah kita sampaikan, Jero Bendésa dua ini maksimalkan penggunaan setra. Karena setra tidak mungkin kita akan pakai swalayan, tidak mungkin juga dipakai toko kan. Pasti semua manual. Nah, mungkin sapunapi memanfaatkan setra seperti fungsinya dulu. Ada setra untuk desa, ada setra untuk tamiu atau setra bubuk yang masih sisa, mungkin cuma ada di Seman Badung. Sehingga pemanfaatan setra itu bisa maksimal. Setra daging dumun sudah dibuat setra bubuk. Setra bubuk itu adalah setra yang diperuntukkan untuk tamu. Ring bida ada, tinggal mangkin sapunapi memanfaatkan setra bubuk ini untuk fungsi tetap untuk tamu, tetapi di era sekarang. Tetapi tidak perlu dengan membuat kremasi, silakan. Ada misalnya tamu, jadi yang dados ngaben niki. Nah, mungkin kenakan dia batu-batu. Misalnya seperti itu. Karena kemarin ada sekali masyarakat Peninjoan, mungkin dalam 2 tahun ini mereka sudah akan memastikan judulnya gitu. Tiang yang siap. Di segera aja niki masih sesaya nggak ada yang lewat mayat ngejar telur niki, yang niki ada kita di sepanjang tapi bagus. Nika sampun luar biasa bisa niki. Mungkin dia segera membuat itu, membuka setra itu untuk pembakaran masyarakat umum, tapi tidak membuat bangunan kremasi, tidak. Desa dikit semua itu kan ya. Jadi tinggal kena batu-batu. Biaya kremasi misalnya 16,5 juta, ayo 15 ada. Nah, sampai begitu mereka semangat. 15 ada pangidang atau bersaing. Termasuk di bawah lagi 16 pun sama bisa, tinggal lakukan yang benar saja. Prosesi lakukan benar. Kan ini kan sudah. Tinggal bénjangan itu kalau memang betul seperti itu ada jalan mereka. Ada penghasilan lebih, bukan tidak hidup sampai sore. Mungkin kan pasar itu siang nak mati, ternyata nak mau belanja tadi. Parkir juga bisa hidup ini ke. Nah, itu kemarin karena dari warga jero mangku, beberapa jero mangku menginginkan dados yang difungsikan setra juga untuk umum sangat boleh karena dados dari umum memang punya setra bubung. Manfaatkan untuk umum, cuman sistemnya mungkin yang dumun batu-batu mungkin 1 juta, mungkin nanti ikutilah kremasi, kena 5,5 sampai 6,5 juta. Ya 6,5 masuk ke désa mayar listrik kan lumayan. Mungkin désa beli kompor, biaya gasnya kan cuma 300 ribu, ini nyalanan kena 400 dua orang, apa kénten mungkin tukang parkir, pecalang aja tukang parkir, mungkin jero mangku Kahyangan Tiga menggilir, diwajibkan guna cita Kahyangan Tiga. Jadi kan ada pemasukan malih di pusat Désa Dalem nika kita anggap sari bin 100, bin 500 nika. Pejati bin lima, bin 250, nanti bin gablor paling malu begede ini kan. Ya bagus, silakan. Tapi banten ngambilnya tidak boleh lebih dari 8,5 juta. Bagi dah ada 16, sisanya désa. Oh, yang ini putus setengah yang saya kita ngadep, yang sing namanya ngadep, ngadep main di tadi. Kemudian ngutang-ngutang pipis di ini sing ngidang, yang ngidang, nyebut yang ngidang tadi, ini pasti ngidang. Karena ini pada nawang tak mungkin banten ini khusus tuh. Ngidang ini kata tiap pemesan ini pang ngidang menjalan biasa. Sepertinya tidak lama mereka akan wujudkan itu. Mereka nak perusahaan masih tutup tuh, kira sampai begitu mereka bicarakan perusahaan akan tutup, ini ya pun, nah, pun las korban. Bisa dimanfaatkan juga untuk napi, bisa aja cari itu dari anggon. Kan masih duit kan, sama-sama aja. Banyak yang bisa dimanfaatkan di desa pertama kalau memang kita efektifkan. Tidak guna yang seperti ini di Pelabuhan. Kita melihat di Bali puniki ampun memang keluar ini. Kita lihat di Bali, iraga masyarakat megaé tujuh san, tapi hasilnya penting. Beda sekali dengan di luar negeri. Di luar negeri gaénya penting, tapi hasilnya gedé. Tapi mawinan karena aset mereka yang bergerak, tanah, ngelak désa, bangun tanah, kita ngasih lah ikut. Jadi raga di tujuh, tanah ngoyong. Dan ini seman jero désa ini dikasih ke 1 hektar semua ngoyong. Iraga tujuh, alih pipis ka lakon, menin sanggah, menin pura, modalin di pura, asetnya pules. Gerakkan aset di luar negeri kan ini. Makanya tiang nak bekal dia, onyang itu bagi tiang mungkin aset kita bergerak. Tiang harus alihkan kita. Karena begitu sistem di luar kan dengan kita di Indonesia. Di Singapura sing ada tanah ngoyong sejengkal pun sing ada. Tanahnya bergerak, iraga masyarakat jago kan. Jadi raga di Bali, iraga tujuh tanahnya medem, gitu. Dari lah ambengan isinya. Duén désa nyuh misi langah-langah ada petir, tapi kita sing ada peremajaan. Ya, tapi hasilnya iraga lah itu ya, cuman karena tujuh aja liu, Pak, masih tidak liu. Selamanya kita kapan kita akan maju? Ini maju bareng-bareng, ubah sistem pemikiran. Ya, bagi titiang kadi nika. Cuma titiang di Penatih, kita tidak di Penatih, titiang nunggu 2 tahun. Tapi mulai 2 tahun, karena awit titiang baru berumur 2,5 tahun. 2,5 tahun yang peremajaan kemarin boleh diremajakan lagi setelah 4 tahun. Tapi dia mengadakan tidak, karena di awit titiang misi ngabén pertama ke ngabén kedua 42 hari. Iko kadang yang sing ngidang itu pidan yang mengaé. Makanya tiang nantang, yén bulan di Peninjoan ngaé, ngaé sepanjang 2 tahun. Sebab yén di dua tiba ngaé, ngaé pun Peninjoan sing laku. Kemudian sing laku karena tiang mengaé. Kita bersaing, yén bersaing lagu kadang di 8,5, tiang gineng ngadep lagu sing ngidang bersaing begitu. Makanya jadi ngaé, vaksin tiang ngaé di dua tiba. Yén di dua tiba kami sudah program akan buat kalau ada tetangga ada sing ngaé, pasti kami ngaé. Yén banyak ngaé malu, tiang sing ngaé pasti. Kénten. Ya sampai 2 tahun baru ngaé. Titiang ngaé pasti makalutan. Kuda nyidang ada banten, titiang pun nyidang mudahan. Masa jebol aja kita. Nggak mungkin. Karena tiang manajemennya bisa untuk. Nggih, niki, betul. Galahé pun jelas. Atau dengan ibu-ibu dulu wénten petaken, kadang niki galahé 2 jam, bukan niki wau. Yang wénten ibu-ibu petaken, dados. Ya, terus terakhir, ya, satu dua orang boleh, tapi satukan pertanyaan yang bisa nanti. Jadi galah pertanyaan dari Ibu. Apa lu, Anji? Mik. Sira mana? Bentar. Nah, nah. Nih. Pas. Biasanya pas ya kan? Nggih, nggak apa-apa. Terus nih, terus. Nggih. Nggih, terus, terus. Nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih. Nggih. Kita kalau titiang jagi ngamargiang ngaturang puja wali atau ring dadia, ring pura désa Kayang Tiga, niki wénten niki kaubatian nggih, ngeninin pangresikan. Pangresikan punika kita kala ngaturang puja wali, ngaturang pangresikan wantah ya kawanan sareng prayascita. Nah, niki ketara, salah niki ketara. Nggih. Nggih. Yén ngeninin sampun mataru, nggih, ngaryanin pangresikan. Kal. Ini wantah punika. Ini para sarathi. Nah, niki laporan jero mangku niki. Nggih. Oh, pasti, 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 pasti benar jero mangku. Dan jero sudah kan. Mangkin tolong aktivitas apapun, entah nika macaru, tapi malih puja wali. Biakala, durmangala, pangulapan, prayascita, lis dedeg, kangguang lis dedeg dong ya, lis senjata. Lis cenik kangguang anggon. Prasitané tadi prasita sakti, cenik nénten manulang. Dong ya prasita kawi, atau prasita luwih. Biakala nyané, biakala alit né, né satu ngangen, apa tadi ke, né bolong-bolong tu, sidi. Cenik punika alat durmangalanya. Biakala kakaryanin ben don endong, karena sementara barak nika wénten don endong. Durmangalanyané anggén agar ring selepan, pangulapan dan prasita anggén usuk. Harus itu beda sih. Karena nika piranti penyucian sarana. Banten, pelinggih, kita nih. Nika banten dadi caru, menék duur nih. Dados banten biakala di caru punika mangkin bin jemaah aba menék, aba manten ada né di caru, dok caru. Sané di déwa, dok di déwa, punika. Ada nih, niki contohnya di genah jero mangku mapuja dija posisinya. Nah, kadi niki da mangku misalnya, aduh, niki kan ada mapuja yap kauh. Nah, niki jero mangku, yap angin mapuja. Sisi kelod pisan, nika biakala. Sisi kelod, jero mangku yap angin niki. Dajan tu durmangala, dajan tu pangulapan, dajan tu prayascita, bekénten tenang panyeneng nyongkok. Tapi istilah di kita kan ada panyeneng nyongkok. Panyeneng nyongkok. Apa kénten bahwa lis sareng tatakan lis. Nika, menika harus misi ning jero mangku puja. Karena niki kalangan nyuciang simbol biakala, simbol Ida Batara Brahma, durmangala, simbol Ida Batara Wisnu, pangulapan, simbol Ida Batara Mahadewa, prayascita, simbol Ida Batara Iswara, lis niki simbol Ida Batara Siwa. Nika nih, tolong niki isine apa nang sing misi. Yén mangku meneng selama niki, karena biasanya kita ngekok orinnya selesai. Jadi, da sampai orinnya buin. Nggih, nika madaging diajeng jero mangku mapuja. Yén di toko selen di caru nika dah ambil caru nika siap nika dalam jalan. Niki kan mamargi niki. Kalanggon mamargi maresik ka palinggih ka upakara. Yén wénten bénjangan mawinten niki dados nyurut niki anggon biakalanin para semeton sami. Misalnya macaru, suud macaru, kalau dia kala, kita ada jalan. Tapi setelah puput ke déwa, setelah puput ke upakara. Kalau tiga, karena biasanya, nah, pada sekat, prasida durmangala, prasida durmangala ke baik, durmangala sing, pengulapan sing, atau kene kemulan taksu, kemulan ke taksu ke, penglurah ke, oke, dia anak istilah trilingga itu kemulan, taksu, penglurah. Mau sudah mana orang kemulan taksu, sing ada orang kemulan taksu, penglurah, kan? Tapi ini kan disebut trilingga lengkap ya. Nah, kita pakai ke upakara niki, pembersihan niki, maknanya nyangkep memargi ke sor, ke madya, ke pererai, ke ulu. Yén ini sampai meludus nanti di luar tugas pemangku niki. Ini sering jadi masalah niki kan kalau cucukan siap dan bébék. Sering tiang munggah cucukan niki siap bébék niki sebulu-bulu. Sing dadi nganggon sebulu-bulu pedudusan. Nak ngudiang ya salbung nganggon pedudusan ke siapné putih, bébékné putih. Yén né agengan pedudusan duéné siapé sudah mala putih, bébéké putih jambul. Yén pedudusané gedéan malih, siapé putih, sudah mala bébéké putih jambul, bawi plén putih. Ya beda bawi plén ini karena sing ada putih né lekat. Bawi mara lekat né nu ngatut. Apa dah nika mau butuh, menika memarginé dumun. Selama anggona dumun céléng, karena céléng putih sing ada, dan makin suba ada céléng putih, putih kan dia. Yén pedudusan agung sampai menawarana papat tuh. Siap sudah mala ngerongsang, bébék putih jambul, bawi butuhan putih, geruda pada siki. Itu oleh geruda jatah nih, nganggon dong oleh geruda Indonesia kéweh. Jatah saté geruda. Nika pedudusan sami. Majalanné dija. Nah, niki sering. Makin lanang-lanangné makin apa siapa? Pas dulu bujang ini dah sulinggih. Siap-siap bébék, apalagi kalau pedudusan alit, baas, asal ngresik ke satu pelinggih, bulu-buluné cowokné baas aja bulu. Dekat si durin ke lengar, apa siapa? Tanpa bulu, kening. Yén siap, nyucukin sareng ngékésin. Jadi, baas itu jangan di bataran pelinggih, cucuk dia ban bungut kékésan, ban batis. Sing ulun siap, apa cabut? Makin tadi kita nih jadi jemput, kita suruh sedulu, udah siap-siap, oh, enggak, pun. Karena siap sudah malu gerongsang, ewang alih. Ya, bébék nika nyucukin sareng ngiberin. Cucuk ban bungutné ngiberin, ban kampit. Kita puja kita nih. Idah te kita sang de malung, kita nih nganggon kucit. Idah te kita sang belibis petak, tu yang nganggon bébék. Cucukaken iberaken papa klesa lan rogo ring priangan, déwa ring kamanusan. Mangda sida suci nirmala. Sing ada bubut té bulun waé, sing ada orang itu. Nika sing ning urin sing ngerti. Nah, ning urin pasti orang penting juga, karena sing ngerti. Bubut itu sebut bulun nah itu. Dan cucukin yang siap, sareng kékésin dan batis. Nika. Jadi bébék punika cucukin sareng ngiberin. Yang bawi seperti ini, ngepuhin ke ring sor. Ah, kan ini kan. Jadi mungkin mempertegas balik ini di komargin petakén jero mangku. Prasida biakala durmangala pangulapan tenan atau lis apa biasanya lis sareng apa biasanya bau nika panyenan nyongkok punika selalu ada di depan Ida Mangku. Yang Ida sulinggih, prasitanyane dirubah dari prasita sakti ke prasita kawi paling cenik. Yang idang bisa gaé prasita luwih. Yang di caru panca sata ke atas, nganggén biakala durmangala parayasita pasupati. Nika dia. Biakala durmangala parayasita pasupati caru. Itu oyong di caru. Siap lima ke atas. Yéning nganggén iraga mapanangkep malih, maweh malih tebasan, tebasan caru mangkin. Tebasan api, pancakelut. Tebasan pemali, tebasan boga kala, tebasan tadah kala, Tebasan pamiak kala, tebasan sapuh awu. Nika yéning caru samping anggén asu, ke tebasan ini. Dan niki benahi. Karena titiang kadang-kadang nak teliti sebadan macaru, niki tebasan sapuh awu, ba misi serem, ba misi tri katuka, pun berarti tukang niki kan tutup. Dan misi serem tak ada kita tuh. Ayat itu berarti tukang sing ngan tutup dengan kebiasaan kan. Data kita sangkala purwa, sangkala ngadeg, sangkala ngadeg, sangkala purwa, sangkala wit. Rasa muka kita ada saja. Tebasan sapuh awu iwang terasibang tri katuka. Aturaken ring Sang Hyang Panca Korsika. Jelas gitu ya sing izin kan pelih. Nah, kan ini kan isi terasi, terasi barak, betunu. Isi tri katuka bawang suna jangu. Atur ring Sang Hyang Panca Korsika. Ikut atur. Orang sudah jelas pujiannya, isi itu jelas disebutkan. Dan tinggal nurut saja. Ada kali-kali, tinggal ning geluntungan pamali ke, sampun pamali juga, pamali alit kah, pematuh pamali kah, pamali ageng, sesuaikan dengan né wénten barang ini ke. Jadi, yang paling penting niki ditekankan di jero mangku pengresikan dan kedua nika tiang nunas petukon jero mangku. Petukon wau satu dulang madaging baas, madaging ipis satak selaé, nganggé benang pukelan, nganggé sangku. Yén sing ngelah sangku, setiap ngelah berupacara, tiang sarankan jero mangku di gadékné celepang sangku. Genta sangku, mangku-mangku dia kali, kali, kali. Kadang-kadang sami madué sangku. Kadang-kadang ada kalau payu pasti ngelah nih. Sangku nika kadang-kadang tenten, nah, nika kesiapan siki. Aduh, nggih becik, nika bersangku to mangga. Becik. Nggih, nggih, nika sampun yang penting kadang-kadang di rumah masyarakat kita gelah Pak Idang sampun siap. Ah, nika daksina siki nika, daksina biasa kadang sari. Kadang suud mapuja jero mangku nika, yén mangku nika sampai dinas atas lain nika apa? Dinas atas lain itu kirimin benang, benang putih, kan ada siki pun. Karena saya ada jak nika. Karena punapi niki kadang-kadang kelipit tukang mana punapi mangku niki, dinas atas lain. Nah, yén kada apa yang jadi dadi, yén kada tebus ben mani dadi, yén kada tebus berarti pang itu ben mani apa ada sina menjadi bin sipit ben satu tadi. Pang itu malu, kembali kan pang bin kemana ya ben satu tadi. Karena kadang-kadang kan kita yang gitu, kita tak biasa loh ini jemak, langsung jemak ya langsung dilepak ke kade. Apa kita soal sangku ketongan di tadi dilepak kade. Pejaga sinan apa kan dilepak kade berdiri sari ini kan. Apa kan? Apa? Tidak. Jinah palsu mungkin. Dan ada jinah palsu. Untuk jinah bolong, jinah baru. Jinah lama, jinah baru. Selama ipun bolong asli jinah bolong. Yén pun ipun asli jinah bolong. Yén jinah lama, jinah baru, nggih. Makanya yén kata jinah bangsa ratu, memang sebaiknya pedagingan apa niki apa nak niki kalau dicaru kan, Pak. Jinahnya, ini kayak dulu aku jinah palsu. Karena memang nika karyane berplat nika nih. Nenten nganggén panca datu. Yén panca datu, nika becik, nika. Walaupun baru, dados lebih bagus. Angger kan nganggén di pedagingan, dados cuman kadang-kadang, panca datu pun makin, ampun, mesti mah nika. Setiap Pak, betul, Pak, kan pertama ini tepuk, beda, beda, kada berlaku. Terus Pak Mangku Pastika nyumbang emas 1 gram, terus nika kan misi emas. Makin pun ada nang gudang ton, kada ngecor, berarti kan lama situ pun. Tapi sing masalah. Selama ipun bolong, asli jinah bolong. Tapi dia baru. Nggih. Nggih, yang jero mangku sampun yang sampaikan. Ini posisinya juga sudah, kata letak, tatkala jero mangku. Tapi bahwa kali ini pang gampang jero mangku ngisi tirta, yén ini keladu ini ngejang kéweh, ngejang tirta, nyemak tirta di payu, kan ngejang nika banyak pok, sami niki pok, kemo niki pok, kemo niki. Nggih, minab telas pun penaken malih, ring semeton titiang sadurung kasidem malih ring ugra waktu duéné sané buka iwau. Titiang wénten rauhang atur kidik, Sajeroning nadap, santukan niki raga ring Désa Pakraman, pastika pisan pamekasné jero mangku, karya duéné luar biasa sulit, luar biasa berat. Cuman biasanya penghargaan dari masyarakat itu luar biasa sedikit. Kita kan harus jujur, nggih. Jero makanya sering tiang kan 18 tahun dadi mangku, makanya tiang orang sesekak yang dadi mangku terus tidak lebih daripada tempat pembuangan sampah. Jero né jero mangku cara pembuangan sampah, masalah apa ke jero boya tenang. Yén ia ngelah masalah pasti ke jero-jero mangku, yén ia panén dicari, sing taén apa bahas ke jero-jero mangku. Sangat gila sing taén. Tapi masalah ada di jero mangku, malah yang uluk, uluk, wah, di bandara. Makin tidak kemulan jero mangku kirim, yén sing nyak, dadi mangku. Yén nyak, padahal ngelah pidah pada cucu dan ke swalayan. Terpaksa apa nyak, kamu? Gadis kan makin di Tuban, bagi panas, kalah. Tiba-tiba jam. Ning lagaé ampun tuh kiring-kiring, kiring-kiring. Justru kan di rumahku. Betul sih, dua hari tak mau pagi bujang kan oyong. Kalau panjang ada, Bu. Mau belus lah. Karena ragaan kali panjang balik, mau belus total, aku mana ke panjang. Ada yang tuh sih panjang. Dilacur duit. Mana pada 5 kali saya. Satu kali kan, ini 5 kali belus. Wek, bisa. Ya, bungkus nanti. Hah? 5 kali, mesti siapa? Saksi berkata ini, sikat di samping, hanya ngiring di rumahku. Dan yang nyakitin nak sebuah sakit. Dan nah, di benang raga tu tadi nyari di kemudian sampai tadi ni, datang raga pas pada dicari, dan aku nak menjemput ke jero rumahku. Durung ada pakai titiang di rumahku. Semua dari ki panak titiang di rumahku menebusin sabun segar, mungkin titiang mungkin boleh niki beras, beras bulog, anu kurang dari kantor satu di rumahku. Kayun masih mangku. Jadi, titiang akan pulang. Tapi pada di sawah ada pendidikan mesti apa ni? Tapi dulu wénten pakai titiang kita. Dulu. 18 tahun dia dadi mangku, ngantos tahun semprot, nah, gitu dulu kita. Dulu, tapi dia suwun dadi mangku. Oh, iya, dadi suwun dia liu nak abang mengenap, nak abang mungkin. Cuman di mangku niki persis kadi raga nyuwun bébék wangi. Jah liu, tai liu, bunyi liu, taluh sing ada, ada. Teka simalu mulih juri bunyi paling liu, Pak. Di beneh mangku tu nak para nengil. Yang dipelih di Tanggung Désa Kelod, Tanggung Désa Kaja, kami kau lengkap, kota mangku. Iko jenek. Padahal raga sing apa, raga gaé cepok, wénten di ruang tengah paling liu. Tapi asalnya raga gaé yang bermiliaran lah pipis, bah tanggung jawab sing terbatas, gitu. Makanya tidak tunas, mungkin ke jero désa, mungkin ada masalah, perhatikan. Jero mangku duéné perhatikan minimal tiba bisa. Apa mungkin penjuh, tapi ada di sini nyidang baju dan sabun kan mudah. Nah, udang mangku pakaian mengganti, nah, udang ada orang udang itu pun stainless, stainless, udang mangku. Iya. Tidak salah, kan, dan menapi salah dia. Tapi perhatian ini kecil, tapi ada perhatian. Nika, karena yén ning madah memargi aturan agama nira, itu jelema aku mesti ngaturan, nika, karena ada aturan. Pah-pahan sesari, pah-pahan bon. Tapi wastané nak masesami nika wénten pah-pahan. Jero mangku selalu dapat. Désa selalu dapat, jero désa selalu tinggal makin pahnya benar. Pang nyidang sami hidup, ya kan? Iraga masih ibu-ibu, sama ke berpura, di kaki dalam. Yang kedua, maka sesari, sekarang aja sesari, sampunang bukannya sini. Waktu bukan ke warung, bisnis sini, ada bocoran, itu pun bukan sini, banyak di rumah. Begitu dia cari sekat, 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 sekat. Nah, nuduk di rumahku. Karena nuduk, nak nuduk, terus kita yang, nah, makin yang siu, yang 500, ya. Karena sekenan atur cek cepok aturan diajar, nah, aturan sekretaris. Ya. Kan ten menapisan aja ini. Karena ada kematuran 1, 6 bulan pisan. Nah, dikalinya. Karena Nika yang titiang ingin sekali karena dalam titiang jero mangku, jero mangku itu jarang sekali wénten. Wih, bata-bata tengah. Siap ningkat dibuka. Pas ngilang nuwun jero mangku, mau bikin jero mangku, nuwun, nuwun, titiang jebos. Ini mulih ke sini, kan? Jero mangku, nuwun, timpang, atur tiang niki. Dan lain, cek aja mulih, ya tidak lulu itu tadi, bro. Canang di pura. Sampian di pura, bersiap gedé itu, mau mulih, ya, wah, mulih. Ketén, udah. Saya mulih tuh. Oh, deh. Apa siap segede-gede, apa mulih, udah ambil. Coba, jero mangku. Siap, terbuka, terbuka, terbuka. Ayo. Di jero mangku, tapi belum ada nih. Abo ni pun boleh menjadi. Terus wau pun dulu ni jadi, karena di luhur tu jadi, sampai di luhur, malu di dalam motor, dan kabut ni pun. Ini aku, terus, jadi ni, dan nunas di semeton titiang sami, menawi akéh titiang berdoa, pasti akéh salah. Dan ada sakit, ya. Jero mangku dalam sami kayun yang lain, nah, ini kan kebetulan petang tumpek. Dan kayun jero mangku ring puja Pali-Pali. Puja Pali-Pali itu puja kepemangkuan catur yadnya. Wénten titiang medalan ring kakek titiang ring PSN Bina Cita Sanggraha Nusantara. Karena titiang mendirikan PSN tahun 94 pun, itu pertama kali tiang bangun dengan sembilan provinsi di Indonesia. Mangkin sampun 33 provinsi. Mungkin banyak di antara jero mangku juga sebagai anggota Bina Cita Sanggraha Nusantara di Denpasar atau Bandung. Nah, itu kita dirikan tahun 94, sembilan orang, teman. Sembilan orang dari sembilan provinsi. Yang di Bali, mewakili Bali pada saat itu mendirikan di Jakarta. Pada saat awal pendirian Bina Cita Sanggraha. Sampai mangkin, kita dados penasehat, dados, karena kita satu itu. Banyak yang kayun buku nika terus kalau para sarati pertandingan tumpek nika sampai tamat program mangkin saji, saji punapi yang ada nanam, saji di balé usan usan, saji di sentra, dan mirip. Kalau yang ngaben, tapi saji di balé, tapi saji di sesayut taler. Nggih, silakan yang kayun. Yang sayut pengantenan yang sesayut kepada dewa, kita jangan. Mangda inggih, yang sesayut sami, 1000 sekian kan sampun. Nggih. Mangkin sampun terbit yang 1000 lebih. Karena terus kita kumpulkan sesayut-sesayut yang ada, yang memang berbeda dan fungsinya berbeda. Kita sampun. Segera, segera. Jangan ya kayun. Kalau bijak, siaga. Mainnya aku buka. Kapan sira kita tahu, telepon pada sedurung ya, nih. Pemecikan Sabtu, ketika wénten jero mangku juga hadir, maka kita bisa. Taler kita nunas pangampura banget, pastika ada yang tersinggung, yang kesinggung. Mungkin tersinggungnya tak kesinggung. Nah, dalam hal ini, jika tidak sengaja. Dan wénten tujuan setiap orang per orang. Jadi memang seperti yang sama. Tapi termasuk titiang untuk pendidikan diri titiang sendiri. Nggih, titiang sampun kedumun, titiang sineb dumun antuk parama santi, sedurung katur malih ring putra wajah. Om Santi, Santi, Santi. Ida mangku sareng sami, duaning sampun Apakah ada Ibu ada. Sami. Ngaturang suksmaning manah, duaning Ida sampun makueh mapica ring Ida mangku titiang, ring Pratu titiang, dumugi Ida wénten pikenoh. Inggih, Ida dané sareng sami, duaning sampun puput puniki papribadan duéné, ngiring puputang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.